Ƒãna nu ɖe yeƒe ŋutikɔkɔe la ŋuti. Le nom de l'Éternel. Yehowa Mawu ƒe ŋkɔ. À chaque action, s'il n'est pas vénéré, les hommes ont des problèmes. Le nuwɔna le zɔɖeɖe ƒomevi ɖe sia ɖe me, ne wometsɔ subɔsubɔ yi dze la nɛ o la, Elle a su que cette délivrance la venait de Dieu. Edo dzesi bena ekatutu ya ke ne va ne Yehowa Mawu gbɔ ye wòtso. Mais si c'est une bonne femme, Vɔ ne ɖe bena nyɔnu amegãwo wo dzi nu woadzɔ ɖoa, moi je sais ce que Dieu a fait, c'est dans mon cœur. Ɖe ko la se ya to la gblɔ bena enya nu ke ye Mawu wɔ ye be dzi me ye be nɛ. Ça veut dire que ton cœur absorbe la gloire de Dieu plus les merveilles de Dieu. Ke gɔme nyi bena edziwòa, emina Mawu ƒe ŋutikɔkɔe, ye wògamina Mawu ƒe ŋdãdonu yi wòwɔna hã. Tu ne t'en sortiras pas. Mate ŋu va to le eme o. Parfois, quand les gens viennent pour témoigner, nous, nous les trouvons comme bizarres. Pourquoi c'est lui toujours? Gaɖe mewo be to bena amewo va ɖase ɖigbea mi kpɔnɔ woabe nudzɔwɔna basaa na mi. Mi gblɔna bena nu ke ŋuti ye gbe sia gbe kpe va ɖina ɖase Nous les ma. méprisons. Gaɖewo me amewo tɔ ŋgba mi D'autres doa renvoient vlo. même la mine. Gaɖewo me ŋutɔ tsa ame aɖewo hlɔ̃na ŋkume. D'autres font autre chose. D'autres se lèvent carrément. Ame aɖewo nɔna nu bum ŋutɔ wɔ kroa, ame aɖewo tsina te ŋutɔ kroa ye. Et E tu as pris par le mauvais chemin. Ne le nɔ nenea emɔ gbegblẽa ye wòle sɔ. Tu penses que si Dieu était là, il va se détourner de la personne? Wòka ɖo dzi bena ne Mawu ke le xɔa me gãwoa mea, ela trɔ mo ɖa le amea gbɔa? Comme l'a dit Timothée, celui qui a reçu le miracle, c'est lui seul qui sait ce que Dieu lui a fait. Abe ale yi Timothée gblɔe zã ɖe ene be ame yi dzi nukunua dzɔ ɖoa, ya ɖeka koe nyana nu yi Mawu wɔ Les nɛ. choses qui ne signifient rien devant les hommes, Dieu les prenne au sérieux. Dieu les prend au sérieux. Enu yiwo meɖia naneke le amegbetɔwo ƒe ŋkume o la, Mawu ya tsɔ na wo vevie. Si Dieu peut prendre les choses viles pour confondre les choses que le monde considère. Ne Mawu ate ŋu atsɔ nu maɖinuwo sɔ tsaka enu yi amegbetɔwo tsɔna ɖe le eme na. S'il peut prendre les choses folles pour confondre les sages. Ne ate ŋu atsɔ nu yiwo nye movidzɔnuwo akɔ kpe akɔ kple enunyanuwo. Une folie peut glorifier la sagesse de Dieu. Aɖaʋanuwɔna aɖe ate ŋu ado Mawu ƒe ŋutikɔ, Mawu ƒe nunya ɖe dzi. Une personne vile, une folle sur le chemin peut être l'objet d'une grande bénédiction. Ame ɖe ke nye aɖaʋatɔ le mɔ dzi, ame ɖe ameawo mebu ɖo bu aɖeke nu o la, ate ŋu anye Mawu ƒe Mawu ƒe nuzazã alo Mawu ƒe ŋutikɔkɔe ƒe ŋudɔwɔnu aɖe. Vous avez vu, vous connaissez des gens qui n'ont pas de pied, Midze si ame yiwo afɔ mele gɔme na wo o ɖe, qui n'ont pas de main. asi hã mele wo si J'ai o. vu cet Américain-là Mekpɔ Amerikatɔ ya qui est pasteur, ye nye sans pastor, bras, sans pied. Afɔ alɔwo mele esi o. La dernière fois, on était en train de louer le Seigneur. Nyisɔ ɖe wònɔ Mawu Parce kafu qu'à o. chaque fois qu'il veut prêcher, on le met sur une table. Ɖo nu ke ŋuti ga sia ga ne dza gblɔ Mawu nya mekpɔ xɔ ne da ɖe kplɔ ɖe dzi. Il était en train de danser. Enɔ wɔ ɖum. Et il riait, il était content, il ne se plaignait pas de sa situation. Enɔ wɔ ɖum ye wònɔ dzidzɔ kpɔm, wònɔ nu kom yeƒe nɔnɔme amenɔ nu xam ku ɖe ŋuti Pourquoi o. les gens ont de pieds, moi je n'en ai pas? Nu ke ŋuti afɔ le gɔme na amewo vɔ mele nye asinye o. Comment est-ce que tu as pu me créer sans les jambes? Nu ke ŋuti wòte ŋu wɔ mi wo mu afɔwo ɖo gɔme nam o. Il n'en a jamais parlé. Ŋgblɔe kpɔ o. Il suffit seulement qu'un mal de tête vient chez toi. Esun ko bena etavi ɖe naɖu o. C'est fini. On déplace le système mortuaire. Evɔ wa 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 woaɖo woawɔ woawɔ tsɔxɔ me le funu zi ɖeka. Tu as les pieds, tu as les mains. Afɔwo le asiwò, asiwo le asiwò. Et ça ne suffit pas. Ye nene be nua mu suna o. J'ai vu la manière dont cet homme, comment il se lave, comment il brosse les dents, comment il mange. J'étais épaté. Dieu est merveilleux. Ŋkpɔ leke nusu ya le yi be lena si ɖo, le yi be tutuna klɔna ɖu ɖo, le yi be tɔ bena be wɔna home dɔ ɖo, ewɔ mo ya nam ŋutɔ, Mawu nyɔ ŋutɔ. Des gens ont deux mains mais ne brossent pas les dents. Amewo asi ve le wo asi gake vɔ ŋklɔna nu me o. Dieu crée des choses inutiles pour glorifier son mystérieux. Amen. Mawu wɔna nu maɖɔhio nu maɖinuwo sɔ dona yeƒe amlimame yi wònya ƒe ŋuti kɔkɔe ɖe dzi. Il donnait son témoignage un jour Enɔ eƒe ɖase ɖim gbe ɖeka gbe. Quand ses parents l'ont mis au monde. Gɛmɛ dzilawo dzi. Ses parents étaient des chrétiens fervents. Ye eƒe dzilawo nye kristotɔ akuakuwo. Dès que l'enfant est sorti, ils ont vu. Ke ɖevia to leke yewo kpɔea. Ils ont perdu tout espoir. Mɔkpɔkpɔ ɖe sia ɖe bu do. Pourquoi Dieu doit nous faire ça? Nu ke ŋuti Mawu la wɔ eya kudo mi o. Pourquoi Dieu va nous poser sur nous, notre visage, cette grande honte? Leke wɔ bena Mawu la kɔkɔ ŋukpe gã ya da ɖo ŋkume na mi o. Et il disait qu'on le cachait, Eye wogblɔ bena wosɔe sɔ nɔ wosɔe sɔ wlana. Priant pour qu'un jour, pour qu'il meure vite. Nɔ gbedodo ɖa be gbe ɖeka gba ne ba ku kaba. Et quand il a commencé par grandir, Wa fi be va tɔ sisi lea. Il voyait ses parents toujours frustrés. Ekpɔna be kokokoa yi be dzilawo tsakana. Comme quoi, s'ils sortaient de leur vie, ils seront plus heureux. Si gbe bena ne ya ye to le agbe me na woawo la vo sɔwu nene. N'est-ce pas ce que nous faisons? Ɖe menu yi míawo hã míewɔna enye sia. Je viens d'avoir un enfant, ça ne fait pas 6 mois, j'ai encore une autre grossesse. Et C'est quoi? Qu'est-ce que les gens vont dire de moi? Enye ya ŋɖe kpom dzivi wetri ade ɖewoe ya kpɔ kpom gba sɔfu sɔfɔ nyaka amewo la gblɔ so ŋutinye o. Une grossesse s'achète au marché. Efu asi me woƒle nɛ lea. Vous pensez que c'est les rapports sexuels qui donnent les grossesses? Mi sɔ bena ne nusuku nyɔnu do goa eye fu vana. C'est lui qui donne les enfants. Ame yi le dzia ye nana. Si c'est la grossesse là, alors versons par terre pour que ça donne l'enfant. Ne be tɔ bena Si c'est les hommes qui le ne be tɔ bena amegbetɔ nusuku nyɔnu be gododo hena fu vana ke mina míaɖuɖu kɔ ɖe anyigba kpoa ne fu ne ba va. C'est Dieu qui le fait. Mawu ye wɔnɛ. On se plaint, on torture cet enfant. Eya amewo xana nu wɔna funyafunya leke be ɖevi yawo tɔŋgbe. Même l'enfant, notre dernier enfant miracle, Míabe vi mamlɛtɔ miracle ŋutɔ tsã. Philippe ne marchait pas quand il est venu. Ega yi me wodzi afi ne ŋkpɔtɔ zɔzɔ. Et c'était une colère. Ye dziku blibo ɖe be nyi nɔ mía dzi. Un jour, nous étions à l'échographie. Gbe ɖeka gbe mi ɖe míave kpɔ ɖevia le ƒodome na nɔa. Dieu connaissait nos cœurs. Mawu ya ke nya míabe dziwoe. Et la dame dit non, ce fœtus-là ne peut pas se développer. Eye nyɔnua ɖɔkita nyɔnua to na mi bena ɖevi ya mate si o. Donc, il y a pas un signe. Dzesi ɖe kpe le bena ela nɔ agbe le De revenir ƒodome. Le lendemain pour le curetage de propreté. Bena ne nu kea míatrɔ va ne woaklɔ ƒodome na nyɔnua. En revenant, nous tous, nous étions contents. Eye míetrɔ gbɔna míawo kpata dzi nɔ mía dzɔm be Ah, Mawu Dieu nyɔ nous a ŋutɔ sauvés. Mawu xɔ na mi. Le lendemain, Eye nufɔ ke quand nous étions partis, ke mi va kɔ ɖea. Le docteur dit non, je ne peux pas commencer le curetage sans refaire l'échographie. Ye dɔkita be awo ye mate ŋu klɔ ƒo. C'est ça, on a dit non, on est venu, toi tu vas encore. Ye dɔkita be ye mate ŋu klɔ ƒodome na nyɔnua ne be tɔ bena ye ŋgbigbɔ trɔ sɔ machine da ɖo ƒodoa dzi akpɔ nɔ ɖevia be nɔnɔme le ƒodoa me ɖa o ye be yɔ ɔ nu kɔ dzo gbɔn mía mi dzo va kɔ ɖe vɔ kpɔ dza va nya gbɔn ma. On met la machine et l'enfant commence à tirer dedans. Kaka be la sɔ machine ya da ɖo ƒodoa dzi ɖe ke ɖevia tɔ kpo tsitsi le ƒodome na nɔa. Et c'est le docteur qui a donné le premier nom miracle. Eye dɔkita ɖo ŋkɔ gbãtɔ na ɖevia be nye nukunu. C'était la naissance de notre grand-père. Eye nye mía tɔgbe. Miracle est notre grand-père. Mía miracle nye mía tɔgbe eye wosɔ dzi. Les choses qui proclament la grandeur de Dieu ne prennent jamais par les chemins normaux. Enu yiwo ɖe gbeƒã Mawu ƒe ŋuti kɔkɔewo la womenye nu yiwo zɔna emɔ yiwo le ɖe seme dzi o. Beaucoup ont détruit leur vie par les trucs de planning familial. Ame geɖewo gblẽ woabe agbewo dome game wobe yewo va le do abui bena yewo magba dzi vi o. Bloquer Dieu. Dieu, s'il te plaît. Aujourd'hui, là, il y a une barrière entre toi et moi. Sɔtu modo Mawu be Mawu sɔsɔ egbea dzia emɔxenu gasonu le nyikudo be dodome. Beaucoup de maladies sont venues comme ça. Eye dɔléle geɖewo va gbeme na mi nene. Ça déforme tout le système. Nene be nua etrɔna amegbetɔ be nɔnɔmea katã. Les médecins qui ont créé ça le savent. Ils savent que c'est pour tuer la femme. Dɔkita yiwo nene ba buiwo nye bena nene ba buia nyɔnu ye be wuna. Tu finiras par avoir un corps d'infection. Mamlɛ nua abi la va xɔ ŋutilã wa kpata na o. C'est arrivé à maman. Edzɔ ɖom esrɔ̃ mama C'est dzi Dieu qui kpɔ. nous a sauvés. Mawu ye ɖe mi to le me. Alléluia. Amen. Apprends à dire merci. Srɔ̃ leke ne wodana akpe na Mawu ɖo. Quelque chose qui ne signifie rien. Essaie de te plaindre tout le temps. Kple ale yi wodana akpe na Mawu ɖo. Ku ɖo nu ɖe ke ebe tɔ bena le amegbetɔ be nukpɔkpɔ nu ame le bo ɖe kpekpe nu alo nu ɖi ɖe kpekpe o ye na dzudzɔ nuxaxa esia yi. Tu as mal aux pieds, mais tes yeux voient. Seigneur, merci pour les yeux. Amen. Il y a quelque chose là qui Amen. peut faire Amen. l'objet de sa gloire. Amen, amen. Afɔwo le viwo vɔ gake ŋkuviwo le kpɔ nu to ne bena Aƒetɔ akpe na wo ɖo ŋkuvi nyewo ta ɖo nu ke ŋutia ɖewo kpɔtɔ le ŋuti o ke ebe tɔ bena wo le ate ŋu to yawo dzi la sɔ ŋuti kɔkɔe na Mawu. Nous avons pris notre être et nous l'avons déposé là où il n'y aura jamais les faveurs de Dieu. Mi kɔkɔ miaba ameti bliboa kpata sɔ da ɖo afi ɖe ke ye be tɔ bena Mawu be amenuvevewo mate ŋu sɔe si gbeɖegbeɖe o. Quand vous vous concentrez sur vous-même pour ne voir que ce qui ne va pas, vous êtes un égoïsme chassé devant le Seigneur. Ne mi ne be tɔ bena mianya ame ɖe ke ye ale miaƒe nukpɔkpɔ ƒoƒu ɖo mia ɖokuiwo dzi enu ke mu le yi le agbeme na wo nyuie ɖe kpo ye be tɔ bena wòkpɔna anye bena ɖokuitɔdila ɖe ye wònyi ke ye be tɔ bena wonya le Aƒetɔa be Beaucoup ŋkume. sont chassés de la présence de Dieu. Geɖewo ɖe wonya wo le Mawu ƒe ŋkume. Leur prière, Dieu ne veut plus écouter. Woƒe gbedodoɖa Mawu megadzi be yeagase o. C'est quand ça dit boum seulement qu'on entend leur voix. Ne gakeme ke ye be tɔ bena Il y a quelque chose qui est grand. Ne gakeme be tɔ bena nu gã ɖe dzɔ ye o la se gbe na wo. Awo. Eh, je vais te dire quelque chose. Ee ma Tu xlẽ vas ɖe nɔ. apprendre de ça. O la kpla nu so enu ke mi dza xlẽ na wo asi me. Dieu. Hier, Dieu nous a parlé Esɔ ke va yi Mawu ƒo nu ƒo na mi. sur le corps de l'homme Ku ɖe amegbetɔ ƒe ŋutilã ŋuti. Pendant presque 3 heures. Eƒo na mía susu be gaƒoƒo ame 3 nene. Nous avons fait deux comparaisons. Eye mi wɔ gasoso ame le nu ve be dodome. De la gestion du corps. Ku ɖo ŋutilã ƒe zazã ŋuti ne míezẽ nu yiwo doa go tso me. Regardez Pierre. Mikpɔ Petro ɖa. Même en prison, menotté, il est dedans. Kaka eye wolé tu do prison eye wodo kpɛnkpɛn ne ŋutɔ tsã enɔ alɔ dɔm. Ça veut dire que si Dieu ne fait rien là, il mourrait là-bas. Ke fia bena ne Mawu wɔ nu ɖe kpekpe o la ku tsi funu. Mais regardez Paul. Vɔ mikpɔ Paulo ɖa. Menotté. Wodo kpɛnkpɛn Avec les nɛ. plaies. Eya biwo nɔ eŋuti. Et son Silas Eye kple Silas. Sont en train de louer le Seigneur. Et la Bible dit, et même les prisonniers qui étaient là, écoutez. Eye Biblia na mi nya bena wonɔ Aƒetɔ la kafum va se ɖe si me gaxɔmenɔla yiwo nɔ teƒe ma hã nɔ woƒe ŋkɔ sem. Des gens viennent à l'église, ils chantent, on ne les entend même pas. Amewo vana tsɔtsi wonɔ ha dzɔ vɔ ma se woawoe gbe o. Tu fais ça à qui? Me ke ye wòle wɔe na o. As-tu jamais posé la question de savoir qui est Dieu? Ɖe wobiɔ nya ɖokuiwo se kpɔ bena ɖe me ke nyi Mawu ma? Prenez soin de cesser de mépriser Dieu. C'est dangereux pour vous. Mikpɔ mia ɖokuiwo dzi nyuie bena mi meganɔ vlo dom Mawu o elabena afɔku gã ɖe wònye na mi. Des actes méprisants feront de toi une personne à écraser devant Dieu. Afɔɖeɖe enuwɔna ɖewo ke wodoa vlo Mawu ye ɖe aɖe go yiwo doa vlo Mawu akɔ kɔ wɔ ame ɖe ye Mawu agbidzi Si tu afɔ ɖe veux dzi même o. aller dans la comparaison jusqu'à la dernière personne la plus misérable, tu trouveras quelqu'un de plus misérable que toi. Ne wo bena yeasɔ nuwo sɔnɔ sɔ kaka sɔ ɖe ame mamlɛtɔ hiãtɔ mamlɛtɔ kaka dzi la o la kpɔe do dzesi bena le ame wa be ŋgbe domea ame ɖewo ganyi hiãtɔ sɔwu eya ma. Tu as une, deux, trois, quatre, cinq, six. Awu eɖe eve etɔ̃ ene atɔ̃ ade le asi o. Il y a la nourriture chez toi. Nuɖuɖu le axome na o. Tu as une, deux, trois, quatre, plusieurs chaussures. Afɔkpa eɖe eve etɔ̃ gbogbo ɖe le asi Tu o. peux te déplacer, tu peux te déplacer. Ne o dzroe be ya yi afi ɖe o la te ŋu ɖo mɔ lo alo Tu ate n'as ŋu pas sɔ tout, mɔ ate mais ŋu tu as sɔ mɔ. l'argent de poche. Enuwo kpata le asi o vɔa egometi le asi o. Mais quelqu'un n'a qu'une seule vieille, vieille tenue. Vɔ ame aɖe le ke ye be tɔ bena awu xoxo sisi gbeɖegbe gbeɖegbe tɔ ɖe le si. Une chaussure rafistolée. Eye afɔkpa ɖe ke ye be tɔ bena wo pati do kpo. Il est plus fier que toi. Eye nenema me akpɔ dzidzɔ wu o ya. Cette personne, tu la vois à l'église. J'en vois ici, fier, fier. Nkpɔna ame ya ɖewo tɔ ŋgbe le fie ke wokpɔna dzidzɔ. Ne regarde pas ça. Womkpɔna nene be nugbɔ o. J'ai vu comment il pleurait aujourd'hui. Nkpɔ kuma yi fan vie gbe. Il a dit, qu'est-ce que ma vie ici? Je ne te vois pas. Eye be gblɔ bena agbenye aɖe bo ke nu ava nɔ ne Si wo je ne be peux gbe pas ɖeka vivre dans la gbe. sainteté, c'est quoi la voiture? Prends la voiture. Si je ne peux pas vivre dans la sainteté, c'est quoi la maison? Prends la maison. Prends tout. Donne-moi seulement un jour de te voir. Amen. Eye wògblɔ bena nye nye mate ŋu anɔ agbe le kɔkɔnyenye me o ɖe nu ka ye nye hu o, nu ka ye nye aƒe o, nu ka ye nye nunɔamesi. I don't need. Nye medzi o. Xɔ nu yawo katã le asi nye ne nakpe ɖe nu nye ko bena gbe ɖeka mava kpɔ wò Mawu. Il pleurait. Enɔ avi fam. Il pleurait. Enɔ avi fam. Ceux qui doivent se plaindre sont plus heureux que nous. Ame kewo ɖo la ha nua woawo boŋ dzo vo sɔwu míawo ya. Ceux qui n'ont pas de toit sont plus heureux que nous. Ame yiwo mlɔƒem le woasiwo leke be nu ya ŋuti ato na Mawu be akpe o. Vɔ ye betɔ bena Biblia na míenya bena ne nuɖuɖu kple nunu le mia si la, ya ɖeɖe ko ne dze mia nu. Non, frère. Si tu veux vivre encore et voir le sourire de Dieu, il faut changer de paradigme ce soir. Nɔvinye ne be tɔ bena wòdi be yeagba nu agbe ne yeakpɔ Mawu ne ku nu do ya trɔ nuwɔna le wòetsɔ ya. Jésus n'a pas tout eu sur la terre. Amen. Nuwo katã mesu Yesu si le anyigba dzi o. La Bible dit qu'il n'avait nulle part où déposer sa tête. Biblia na míenya bena afi wòakɔ eƒe ta zi ɖo hã menɔ esi o. Mais il pouvait créer tout ce qu'il voulait. Non? Vɔ gake ela te wɔ nu ɖe kpekpe ke be dzi na eɖokui fãe. Je ne sais pas encore si nous adorons Dieu. Nye ŋkpɔ nye be míawo mi gbɔ le mi kpɔtɔ le Mawu subɔ wɔ egbe o. Parce que notre joie est conditionnée par si Dieu fait quelque chose. Ɖo nu ke ŋutia míawo ya míabe dzidzɔkpɔkpɔa ne be tɔ bena Mawu wɔ nu ɖe ya hafi míakpɔ dzidzɔ. Si j'ai vendu aujourd'hui, je vais venir témoigner. Ne be tɔ bena nu ya si me gbem sa nɔ ma va ɖi ɖase. Si j'ai de l'argent à la maison ou au point où je serai à l'aise à l'église, je n'aurai pas de soucis, ne serait-ce pour un mois là. Là, Dieu est bon. Ne be tɔ bena ga la nɔ asi le axome susui ɖe vi ɖe ke be tɔ bena le wetri ɖeka mea yi magba bu tame kpɔ ne va tsɔtsia mate ŋu vo feke le tsɔtsia ele le alea ke Mawu nyɔ. Dieu peut fermer le cœur de quelqu'un qui a même les moyens de refuser de te faire quelque chose jusqu'à ce que tu plies devant Dieu. Mawu la te ŋu ame ɖe ke sia lɔme le la te ŋu kpe ɖe ŋuti Mawu la tu dzi nɛ be makpe ɖe ŋuti o va se ɖe si me na bɔbɔ ɖokuiwò na ɖiɖi keŋkeŋ le Mawu ƒe ŋkume ablibɔ na yeƒe amenuveve. Tu vas penser que c'est la méchanceté, mais c'est Dieu qui est à l'œuvre. O la sɔ bena tame ya me ale sẽ ko vɔa Mawu ye le dɔ dzi. Si tu ne changes pas pour te tourner vers Dieu, pour dire je suis content. Tout ce que j'ai, tout ce que je n'ai pas, oh, Dieu, tu as trop fait. Ne me dzudzɔ nuxaxa agblɔ bena Mawu akpe na wò ɖe sia ɖe le asinye enu yi ne nam Mawu ewɔ gbogbo ɖe ŋutɔ edze nunye ya. Le monde est rempli, ou bien l'église est remplie des personnes insatisfaites, des personnes ingrates. Egbea hamea yɔ fu kple ame yiwo naneke medze na wo nu o akpemadalawo. Et les pasteurs sont ceux-là qui travaillent pour assouvir ces soifs iniques. Eye pastɔwoe nye ame kewo le dɔ wɔ egbe bena leke be nu masɔ ame ya ke le hameviwo mea wole tutu wo bena woaɖe zɔ le nene be nu La me. personne a coupé avec Dieu. Il veut que juste tes prières. Il n'aime pas, elle n'est pas Dieu. Ame ya ɖe eso ye be kadodo kudo Mawu eƒe gbedodoɖawo kpo dziɔ be le mele dim ɖe kpekpe ŋutɔ so Ne veut Mawu même pas gbɔ la parole. o. Mele di Mawu nya ŋutɔ tsã o. Fais tout pour prier pour moi. Wɔ ɖe sia ɖe bena gbe do gbe ɖa ɖe Fais tout ta pour que ça na. marche pour moi. Wɔ ɖe sia ɖe bena bagbe zɔ na nye ya. Mais ton Dieu là, mets ça de côté. Vɔ Mawu wa ya ɖe ya ɖe akpa Dis-lui la ɖeka. vérité, il renfreint la mine. To nyateƒe ne kpɔ la hlɔ̃ ŋkume. Ce qu'on doit faire pour plaire Dieu, il ne veut pas entendre. Nu ɖe kpekpe ke ne wola wò la te ŋu sɔ dze Mawu ɖo ame yiwo dzina be yewoase o. Si tu veux prier pour lui, ne pose pas de questions. Je veux seulement la prière. Ne be tɔ bena wòdza do gbe ɖa ɖo ta ŋgba bia nya ɖe kpekpe se o egbedodo ɖa kpɔm le dzi so gbɔ o. Si tu dois faire la magie pour savoir ce qu'il a et avoir la révélation comme Joseph pour savoir ce qui est dans le ventre de Pharaon. Ne be tɔ bena akunyanu ye o la wɔ la nya nu ke ne le dzɔ ɖo dzi eye be tɔ ɖeɖe fia ne sɔn asi o abe Yosef ene ne wòakɔ nyanu le Farao be ƒodome. Arrêtons ça. O nɔvi mi na míaɖo te leke ƒe nuwɔna ya. C'est une sorcellerie devant Dieu. Leke be nuwɔna ya nye aze nuwɔna le Mawu be ŋkume. Personne n'a dit: oh, aujourd'hui, eh, quelle grâce. Je me suis retrouvé vivant. Ame aɖeke meke nu gblɔ bena ɖe o Mawu amenuveve gã ke nye si o egbe nye hã me le agbe. Tu fais une petite revue du passé. Ale ŋkuvi ɖe ɖo esɔ ke va ya ŋuti. Oh, vous dites, quand même, Dieu a fait. Amen. Na sɔ gblɔ na ɖokuiwo be yɔ gake Mawu wɔe. Et tu fais une grasse matinée de louange. Eye na sɔ ŋdi blibo akpata ɖa nya sɔ kafu Mawu adzi kafukafu Passer hawo 4 nɛ. heures de temps dans l'église, à genoux et cloîtré là. Eye awɔ gaƒoƒo ame ene le tsɔtsixɔ me adze klo amli gbolo Enfermé fi. quelque part avec les cantiques à l'appui. Eye alo natu ɖokuiwo ɖe xɔ ɖe me le afi aɖe asɔ hadzigbalẽwo bɔ ɖe ɖokuiwo ŋuti. Avec quelques psaumes pour réjouir le cœur de Dieu. Eye na xlẽ psalmo ɖewo asɔ do dzidzɔ na Mawu ƒe dzi. Tout ce qui ne marche pas, c'est ça nous ruminons. Tout ce qui ne Eye marche nu ke ŋgbe le yi nyuie ɖe kpoa nene be nua ŋuti ye míefɔna ɖo gbe sia gbe. Dieu n'a pas Anɔ fait ceci. anɔ dzoe. Dieu Mawu n'a pas mu wɔ fait eke me o mu wɔ eya tsã o. Dieu n'est pas juste. Mawu mu nyi dzɔdzɔetɔ o. Prions kaka, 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 mais on ne trouve rien. Mi le gbe do ɖa kakaka vɔ mi le kpɔ ne kpe o. As-tu prié une fois pour ta vie? Ɖe o do gbe ɖa gbe Pour ton ɖeka. corps? Ɖo agbe o ta ŋutilã o ta kpɔa. Prie kaka, kaka, mais il n'y a rien. Do gbe ɖa kakakaka vɔ ne kpe Nous mu dzɔ. avons prié kaka, kaka, mais Dieu ne fait rien. Mi do gbe ɖa kakaka vɔ Un Mawu le wɔ ne kpe mépris o. du roi. Enye evlododo nuwɔna aɖe ɖo afiɔ la gbɔ. Donc ça veut dire que le jour où tu es né là, c'est parce que tu as prié pour que tu es né. Et tu es né. Ke fia be gbe ke gbe ne wo dzi oa egbe wo do ɖa ye wosɔ dzi o. Lisons 1 Corinthiens 4. Mina míaxlẽ Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ tame nea. La Bible dit. Non, excusez-moi. 1 Corinthiens 3. Le verset 19. Car la sagesse de ce monde est une folie devant Dieu. Aussi est-il écrit: il prend les sages dans leur ruse. Et encore, le Seigneur connaît les pensées des sages. Il sait qu'elles sont vaines. Lis ça. Korintotɔwo gbãtɔ 3 kpukpui ame 98 sɔ yi 20. Elabena xexe sia me nunya enye bometiti le Mawu gbɔ, elabena woŋlɔ ɖi bena eléa nunyalawo le woƒe aɖaŋu vɔ̃ me. Eye wogaŋlɔ be Aƒetɔ la dzea si nunyalawo ƒe susuwo bena wonye dzodzro. Amen. 1 Corinthiens, le chapitre 1, le verset 27. Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ ta gbã kpukpui 26. Mais Dieu a choisi les choses folles du monde pour confondre les sages. Dieu a choisi les choses faibles du monde pour confondre les fortes. Et Dieu a choisi les choses viles du monde et celles qu'on méprise, celles qui ne sont point, pour réduire à néant celles qui sont, afin que nulle chair ne se glorifie devant Dieu. Amen. Korintotɔ gbã ta gbã so kpukpui 26 sɔ yi 28. Hafi Mawu tia xexea me bometinuwo bena woado ŋukpe nunyalawo, eye Mawu tia xexea me gbɔdzɔgbɔdzɔnuwo bena woado ŋukpe nusesẽwo, eye xexe sia me nu maɖinuwo kple nu siwo doa vlo kpakple nu siwo menye naneke o lae Mawu tia bena woaɖi gbɔ nu siwo nye nane la, bena ŋutilã ɖeke nagaƒo adegbe le Mawu ƒe ŋkume o. Amen. Ce monsieur dont je parle là, Nusu ya ke be nya ye mle gblɔa. Oh, Oh. lui seul, quand tu vois les foules qui rassemblent, No eye ɖeka no kpɔ ameha gbogbo ko be ƒona nu ƒua. des foules, Ameha gbogbo ɖewo. des gens veulent l'écouter. Amewo dzi bena yewoase eƒe ŋkɔ. C'est une personne méprisable. Aujourd'hui, ses parents ne font que se repentir. Ame be nyi no kpɔa enyi vlo enyi ame yi woado vlo egbea ebe dzila nɔ dzime trɔm. Parfois méprisé. On l'a mis comme sous-homme. Wosɔe si gbe bena eyam le amegbetɔwo be bonu o be ʋenu o. Dans ta condition, Dieu peut faire de toi une gloire. Amen. Le aƒe nɔnɔme wɔmea Mawu la te ŋu sɔ ŋuti kɔkɔe me. Tu sais comment gérer la gloire de Dieu. Ne wonya le wɔna Mawu ƒe ŋuti kɔkɔea ŋuti dɔ nyuie ko. Apprendre à dire merci. Asrɔ̃ ale yi wodana kpe. Pas parce que tu as compris, pas parce que quelque chose marche. Mu nyi bena wose ŋɖe gɔme alo ŋɖe le zɔn ta ye o. Beaucoup ont quitté même le chemin de leur vocation juste parce que quelque chose n'a pas marché. Geɖewo dzo le woƒe yɔyɔ yi Mawu kɔ yɔ woƒe mɔ dzi kui ɖe ko bena ŋɖe mu zɔn nyuie ɖe le agbe me na wo o. Quelque chose n'a pas marché. Ŋɖe mu zɔn nyuie ɖe le agbe me Ils na ont wo. commencé par regarder de travers, Ye ame la va tɔ nukpɔkpɔ basaa. Disant que non, Dieu n'a pas bien fait. Be Mawu mu wɔe nyuie ɖe o. Dieu n'a pas bien fait. Mawu mu wɔe nyuie ɖe o. Oh, O est-ce que tu sais ce qui est caché derrière la situation dans laquelle tu te trouves? Ɖe wonya nu ke ne ɣla ɖe megbe dome na nɔnɔme yi me tom elea. C'est pourquoi certaines personnes n'ont pas d'enfants. Un jour, ils vont remercier le Seigneur au siècle des siècles. Enu yi ta ya ame aɖewo medzi vi oa gbe ɖeka be nugbana keke gbe yi woada akpe na Mawu tso mavɔ yi ɖe mavɔ me. Il y a des raisons que la raison même ne connaît pas. Nanewo dzɔna eye gɔmesese ŋutɔ hã memɔ nu dze me o. Personne ne connaît ce qui est caché de l'autre côté. Ame aɖeke menya nu yi wòla ɖe enua ƒe godo o. Pour ne pas offenser Dieu, il faut apprendre à lui dire merci, même si tu ne comprends pas. Bena megava di nya le Mawu ŋuti o la, ele nɔ be nasrɔ̃ ale yi wodana akpe na Mawu ne megase gɔme gɔ̃ hã o. Pourquoi ceci est en train de s'écrouler malgré tous les efforts? Nu ka ta enu ya le gliglim togbɔ bena mele agbagbawo katã dzem hafi o? Pourquoi je me suis retrouvé dans cette condition? Pourquoi je me suis retrouvé dans ce foyer? Nu ka ta meva kpɔ ɖokuinye le nɔnɔme ya me o? Nu ka ta meva kpɔ ɖokuinye le srɔ̃ɖeƒe ya o? Oh, Dieu devait me donner un mari comme celui-ci. O Mawu ɖo ɖa ke nam srɔ̃nusu ɖe si gbe ame ya leke tɔŋgbe. Et voilà, c'est fini. Tu commences par regarder autre chose. Ke ye le nenea wòatɔ nu bu kpɔkpɔ. Je devais être un peu patient. Tɔwò nyi be make gbɔn dzi ɖe vi ɖe. Je devais être un peu patient. Make gbɔn dzi ɖe vi ɖe kpo. Est-ce que tu savais? Ɖe wo ke nya ŋɖea? Est-ce que tu comprenais? Ŋɖe gɔme wosea? Aucun hasard ne fonctionne avec les desseins éternels de Dieu. Keka Mawu ƒe tameɖodzinu mavɔ la nu do go ɖo nunu aɖeke Dieu menɔ peut ɖe utiliser me o. même tes erreurs et proclamer sa gloire. Mawu la te ŋu zã aƒe vodadawo asɔ ɖe yeƒe ŋuti kɔkɔe ɖe go. Imaginez-vous, est-ce que mon papa est chrétien? Mia ŋutɔ mia susui kpɔ etɔ ye dzi ma kristotɔ ye be nyea. Ma maman est féticheuse, mon papa est féticheur. Enɔ nyi avodu si ye be nyi etɔ nyi avodu subɔla ye be nyi. C'est de là-bas que Dieu allait me chercher Nene be amewo dome ye Mawu va ɖem to le. Pour être son serviteur. Est-ce que rien n'est impossible à Dieu? Bena nyama va zu ye be dɔwɔla ye gbe be subɔla ye gbe ɖe nane le yi nye nu mate ŋui na Mawua. Mais il y a des pasteurs, mais leurs enfants sont des brigands. Ame aɖewo nyi pastor osɔfo woabe viwo nye adzoglasuwo. Mais un païen, féticheur, Vɔ méchant. Vɔ gake etrɔ subɔla evodu subɔtɔ tamesẽtɔ. Dieu trouve un enfant là-bas. Mawu va kpɔ via ɖe le teƒe ma. Pour dire, il va me servir. Sɔ gblɔ be ame ya la tsɔ dɔ nam. Le voilà devant toi. Eye eya ame ya le ŋkɔ na wo le fi ye gbe. Qu'est-ce que moi j'ai fait Nu ka nye amu wɔ? Pour mériter ça? Be ma dze na nene be nu o. C'est son choix. Yeƒe tsatsa ye. Ce que tu as été dans le passé, Ame nenye le tsɔ yi va yi mauvais, me. oh, dangereux. Enya ame ela nye ame gbegblẽwo ame ɖivɔvɔ̃ yewo. Il peut te prendre et confondre le monde. Ela te ŋu tsɔ wò ye wòatsɔ atsaka xexea. Qui est Paul? Vous le connaissez? Ame kae nye apostolo Paulo mienye nyuie. Quelqu'un qui a tué. Ame yi wu ame. Qui est Bathsheba? Mais ame kae nye Bathsheba o. Bathsheba, Bathsheba. Femme prostituée. Nyɔnu gbolo. David a tué. son mari. David wu srɔ̃anusu. Et l'a marié. Ye wòɖee. Dieu a pris Salomon de là-bas. Vɔ gake ame ma me ye Mawu ɖe Salomo do go tso. Il lui a donné la sagesse qu'il n'a jamais donnée à personne. Eye wòkɔ nunya yi mena amegbetɔ aɖeke le anyigba ya dzi kpɔ wòakɔ nɛ. La femme d'une prostituée. Prostituée et venant d'un meurtrier appelé David. Edo tso nyɔnu gbolo ɖe me kple ehlɔ̃dola amewula ɖe nye David. Nous, nous allons dire non, que vraiment c'est fini pour David. Dieu va l'abandonner. Míawo ya míagblɔ be ao, David tɔ vɔ, Mawu la gblẽe Est-ce ɖi. que Dieu dit: j'ai cautionné ce que David a fait? Ɖe Mawu gblɔ bena nu yi David wɔ ɖe ye de megbe nɛa? Il n'a jamais dit ça. Mawu megblɔ nya ya kpɔ o. Mais il finit par dire qu'il est l'homme selon mon cœur. Vɔ gake mamlɛnua Mawu va gblɔ bena ye nye amegbetɔ le yeƒe dzidzi nu. Sois là-bas en train de dire autre chose. Nɔ funu nɔ nya bu gblɔ o. Dieu a déjà signé le décret. Mawu ya nya ye wògblɔ eda asi ete vɔ. Tu n'as rien à présenter à Dieu pour qu'il fasse de toi un meilleur ou bien quelqu'un qui est valable pour quelque chose ou bien qui est accrédité pour quelque chose. Naneke mele asi o nàte ŋu akɔ ɖo ŋkume na Mawu ya etutu Mawu bena Mawu la be edze na nane be wɔwɔ o. Non. Ao. Tout est planifié d'avance. Nuwo katã wonye nu yi ya ŋutɔ ɖo do ŋgɔ ɖi. Quoi qu'en soit là où tu te trouves aujourd'hui. Maka fi ne le egbe o. Dieu connaît tout. Mawu ya nya nu ɖe sia ɖe. Alléluia. Amen. Si nous pouvons lui dire merci. Ne wònye be míate ŋu ato akpe nɛ ko. Et cesser nos, je sais pas, nos mises en scène. Ene míadzudzɔ míaƒe kantatawo wɔwɔ. Toujours, toujours, toujours vivant dans le noir. Mais Ne jamais rien apprécier venant d'en haut. Gbe sia gbe anɔ agbenɔm ko le viviti me eye mate ŋu akpɔ naneke yi tso Mawu gbɔ akafui kpɔ o. L'or ne sort pas de l'eau ou bien de la bonne terre. Sika medoa go tso anyigba kɔkɔe me o. Allez demander à ceux qui ont extrait les. Mi va bia ame yiwo nye sikadɔwɔtɔwo woagblɔe na mi. C'est la boue la plus puante. E baba Au fond de la terre. Finya le anyigba ƒe tumemewo ɖea sika do go tso. C'est là. Et c'est là où on trouve de l'or. Fi yiwo kpɔa sika le ye wa. Et les pays qui ont de l'or sont les pays convoités du monde. Eye xixe yiwo me sika le dukɔ yiwo me sika la wonye dukɔ yiwo edukɔtɔwo bia Qui a de nusɔwu. L'or là-bas ne parle plus de la boue, hein. Ame yiwo katã to edzesi be sika le teƒe ma wogagblɔ baba be nyawo lo. Ah, ils savent qu'après tout, ils vont se laver. Wonye bena ne yiwo gba fanya baba kaka tsã ne yiwo kpɔ sika wɔ kpa yiwo ava le si. Peut-être ta vie est en train de tourner comme ça. Ɖomahi agbe wò le trɔ ɖo nene ya dzi. Et tu penses que c'est fini. Eye wòsusui be evɔ ewa. Et tu suis cette direction-là pour commencer par condamner Dieu. Eye wòtsã wòlé nene be mɔsɔ tɔ fɔ bubu Mawu. Pour dire: Dieu a tout gâté. Be Mawu gblẽ nuwo keŋkeŋ. Il te l'a dit. Egblɔ na wo be egblẽ nuwo keŋkeŋ wa. Ao. Un seul mot venant de lui. Yes, enya ɖeka pɛ tso yama gbɔ. Ton histoire va tourner pour toujours. Eye ŋutinya wò la trɔ sɔ yi ɖaa. Il faut que tu sois prêt à toujours le voir comme celui qui n'a jamais échoué, qui n'a jamais fait du mal et qui ne fait jamais du mal, qui n'en veut jamais à personne. Ele bena nanɔ gbesɔsɔ be gbe sia gbe anɔ kpɔ Mawu abe ame ɖe ke ye be tɔ bena mewɔna fu ame kpɔ gbeɖegbeɖe o, ame ɖe yi meɖo tamesusu gbegblẽ ɖe amegbetɔ ŋuti kpɔ gbeɖegbeɖe o, ame ɖe yi meɖo vɔ̃ ɖe amegbetɔ ŋuti ye meva ɖo vɔ̃ ɖe amegbetɔ ŋuti gbeɖegbeɖe kpɔ o. C'est parce que nos actions disent que, hey, enlève tes bêtes dedans Dieu, je vais essayer moi-même. Que nous sommes aujourd'hui dans l'impasse. Egbe mi va ti xaxa me ɖo nu ke ŋutia míabe nuwɔnawo le ɖe fiɔ kpui ɖe bena Mawu ɖe asi ɖa le nua me ne mía ŋutɔ míakpa ŋkɔe. Ça a du trop avec toi. Wòle nu ya kɔku mía fia teƒe dzidzi akpa. Et nous mettons devant. Eye mi va mía ŋutɔ mi va tɔna te ɖe ŋgɔ. C'est ça qui fait qu'on est aigri. Nene be nua edo enana bena mía ŋutɔ mi nana edona domedzoe. Ce qui est poussé par Dieu est assuré par Dieu. Enu yi Mawu ŋutɔ tutu ɖe ya ŋutɔ ke gba kpɔna eta. Si c'est Dieu qui t'a mis dans cette souffrance, il mettra tous les garde-fous pour te permettre de le supporter, de la supporter et d'aller à un autre niveau. Ne Mawu ya ye kɔkɔ ɖo fukpekpe ma me ya enu yiwo katã wòate ŋu awɔ axɔ kpe ɖe ŋuti bena nàte ŋu asɔ fukpekpe ya kpɔ adzo le ɖoƒe ma ayi ɖe ɖoƒe bubu la akɔ wo katã na wò. Il faut croire Dieu pour savoir. Est-ce bien toi, Seigneur? Ele na wo be naxɔ Mawu dzi se ne nanye be ɖe ewo ya aƒetɔ. Parce que les exemples de la Bible ne nous disent rien. Ça ne nous dit plus rien. On en a tellement assez, mais on met ça de côté. Do nu ke ŋutia Biblia me be kpɔɖenuwo be kpɔwɔewo ŋgba ɖina nu ɖe kpekpe na míwo gbo. Mi se kaka etsi kɔ. Nous ruminons toujours les mêmes paroles. Et les cœurs sont endurcis et ne veulent plus écouter. Mi fɔna nɔ nya ɖeka ŋkume wo gblɔ gbe sia gbe ye dziawo lia da ɖe eye womle dzi be yewoatrɔ o. Est-ce que tu peux te laisser entre ses mains? Ɖe wòle ate ŋu da asi ɖokuiwò ɖe eƒe asiwo mea? Et c'est les chantages. Ye nadzudzɔ adakaka na Mawu. C'est de voir les hommes. Adzudzɔ amegbetɔwo kpɔkpɔ. Et c'est de dire des histoires. Nadzudzɔ ŋutinyawo gbɔgblɔ. Ce qui est fait, là où tu es arrivé là, est déjà fait. Enu enyi wɔwɔ le ɖoƒe ke ne wòva ɖo wa ya enyi wɔwɔ vɔ. C'est fait. Enyi wɔwɔ. On ne peut plus rien, tu ne peux plus rien pour ton passé, jamais. Magba te wɔ nu ɖe kpekpe asɔ trɔ asi so esɔwɔ ke va yia ŋuti o. Là où tu es arrivé en train d'écouter ce message ce soir-là, tu ne peux plus rien faire pour ton passé. Fi ke ne wòva ɖo le fifi me, ga yi me wòle Mawu nya ya se o le wetrɔ ya, womgba ya te ŋu va wɔ nu ɖe kpekpe asɔ trɔ asi so sɔ ke va yia ya ŋuti o. Essayer de fuir, c'est gâter encore les choses. Adi be woasi ɖa le nua gbɔ enye be wògba le gblẽ nua ɖo dzi. Le présent. Egbe egbe. C'est des opportunités que Dieu te donne. Eyawo nye mɔnukpɔkpɔ yiwo Mawu na wò. Pour dire que tu peux surpasser le passé. Asɔ to na wò bena nàte ŋu afla tsɔ yi va yi la do. Il y a une autre porte. Be emɔ bubu, agbo bubu Que tu aɖe peux gale na wò. emprunter et transcender ce qui est déjà passé. Ke ye wòle ate ŋu le tsɔ eye nu yi dzɔ va yi vɔa nàflae do. Et vivre comme si de rien n'était. Ye nanɔ agbe ako si be naneke medzɔ o Les ene. regards fixés sur Dieu. Esime nukpɔkpɔwo la nɔ Mawu dzi. Le chef et le consommateur de ta Amea nye amee nye xɔsewo ƒe gɔmedzedze kple yeƒe nuwuwu. Et tu commences ta vie là. Eye nadze agbe wò agɔme le Comme ce funu. soir. Si gbe le wetrɔ ya ene. Il dit, ce passé là. Na sɔ gblɔ na ɖokuiwò be esɔ ke va yi ya va yi. Tu fais tout pour le mettre de côté. Eye awɔ ɖe sia ɖe bena naɖe ɖe akpa Qui t'a ɖeka. blessé ou qui t'a mal parlé ou qui t'a frappé ou et qui n'a pas fait les choses correctement, qui t'a trompé ou qui t'a trahi ou qui n'a pas accompli sa promesse ou qui n'est pas juste ou tout ça là, tu les mets de côté, mets-les derrière toi. Bena enu kewo kpata wonyi meke mu wɔ nua nyuie ɖe ɖo ɖe gbɔwò, meke ƒo nuƒo nyuie ɖe ɖo ɖe gbɔwò, meke do abi ŋuti o, meke mena do abi ŋuti o, meke fi sɔ fia asi o, alo meke do asi o, meke mena do asi o, meke mu ƒo nuƒo na wo nyuie ɖe o, meke nye ame ke wɔ nu gbegblẽ ɖo ɖe gbɔwò, nuwo kpata nalé wo ɖe akpa ɖeka, nalé wo ɖe megbe dome na ɖokuiwò. Ton passé, Esɔwo ke va yia ye. y compris même tes erreurs. Kaka dze wo ŋutɔ vodada ke wowɔ le agbemeawo ŋuti. Quelqu'un me doit Ame ɖe ɖu fɛn do mu. beaucoup. Gbogbo ɖe. À chaque fois que j'ai besoin de l'argent, je ne pense qu'à lui. Eye ga sia game ne ga hiã kpɔa, ye be nu va na susu me nam. Je murmure pour dire que c'est lui qui a fait. Eye m ƒona nu ƒe ɖokui me gblɔna bena me ye wɔ nu ya kum. J'ai entendu une voix. M se gbe ɖe ɖi. Tu n'évolues plus. Egbea ɖi na be ŋgba le yi ŋkɔ o ɖe. S'il en avait, il allait te donner. Ye m se be yɔ. Ne ke le sia, ela ke sɔe na woe. Prie pour lui. Do gbe ɖa ɖo ta nɛ. Oublie ça. Ŋlɔe be. Il y a des opportunités devant. Mɔnukpɔkpɔwo le ŋgɔ na wò. J'ai oublié. Nuŋlɔe be. Un soir. Wetrɔ ɖe me. Même jusqu'un matin. Kaka dze ŋdi ɖe me Je ŋutɔ tsã. venais ici, ça fait la semaine passée. Kɔsiɖa ke va yi me ye ŋgbana fie. Un de mes enfants est venu. Viwo dometɔ ɖeka va. Quelqu'un est venu te chercher hier avec sa femme. Be ame ɖe kudo srɔ̃a nyɔnuwo va di wo sɔ va yi. Et ils ont laissé une enveloppe pour toi. Eye wosɔ enveloppe ɖe sɔ da ɖe na wo. Il a payé l'argent. Etu fɛ. Pendant que moi j'ai oublié. Gake me ke nyam va ŋlɔe be. Et j'ai commencé par prier pour lui. Ye m va tɔ gbedodoɖa ɖo ta nɛ. Quand Job Dieu veut restaurer Job, qu'est-ce qu'il a fait? Ke ne Mawu ɖoe be yeaɖɔ Hiob ɖa, nu ka wòwɔ? Il a prié pour ses ennemis. Edo gbe ɖa ɖe eƒe futɔwo ta. Tous ceux qui lui doivent, tous ceux qui ne l'ont pas supporté. Yes, ame yiwo katã nyi fɛn doe, ame yiwo katã mekpe ɖe eŋuti o. Si vous continuez pas à attaquer les gens qui vous ont fait du mal, vous allez perdre les faveurs de Dieu. Ne be tɔ mi fɔ gbe sia gbe ame yiwo wɔ vɔ̃ mi le agbe me mi fɔ gbe sia gbe le lu ɖowo dzia a- mi la wɔ vɔ̃ mia ɖokuiwo. Commence pas à prier pour eux. Dze gbedodoɖa ɖe ta na wo kpɔ. Sois béni Dieu pour leur vie. Dze Mawu ya ɖe woƒe agbewo ta. Et continue ton chemin. Wo ya yi ɖe amewo ɖe agbewo ta ne ale mɔ wo tsɔ. Ouais, que les voies de Dieu ne sont pas nos voies. Mi ŋkpɔe do dzesi bena Mawu be mɔwo menye be mɔwo oa. Quand tu vois les chrétiens attaquer les débiteurs, et Ne wokpɔ kristotɔ fún ahwa ɖo ame yiwo ɖu fɛ do wo ŋuti woabe Eh. fɛntɔ nɔ wo. tu te poses la question, il a jamais mis pied à l'église. E o la bio ɖokuiwo se bena ɖe ame ya ŋu ɖo afɔ tsɔtsi xɔme kpɔa. Bagarre, on va faire. Si tu veux aller n'importe où, on va aller. Ekɔa da mía de afi ɖe kpekpe ko ɖo mía yi kpa yi kpo mía yi. N'importe quelle chose qui t'appartient, je trouve quelque part, je prends, je rentre à la maison. Ŋɖe kpekpe ke nyi tɔ le afi ɖe ne nke ne ŋuti kpɔ ma sɔe ma sɔ ya xɔme. Tu deviens policier, tu deviens huissier, tu saisis les choses. Eye o ke woɖu fɛa dɔ o ɖeka ye trɔ zu ekpovitɔ o ɖeka ye trɔ zu huissier ke ƒona te nu na amewo. Ça ne va pas marcher. Mate ŋu zɔn. Vous n'êtes pas en train de pratiquer la gloire de Dieu. Mi mi le wɔ Mawu be ŋuti kɔkɔea me dɔ o. Un chrétien, c'est celui qui paie, qui paie et qui se Amen. paie. Amen. Kristotɔ ɖe enye ame ɖe ke ne lɔna bena yatie me fã ye yabu fã. Le sacrifice qui donne la paix est tombé sur lui. Amen. O bena ŋuti to do ye hɛn ŋuti fafafa na mi la edze ya ma dzi. Il a pris nos dettes, il a pris nos péchés. Elɔ miabe fɛnwo elɔ miabe nuvɔ̃wo. Donc, s'il souffre un peu pour Amen. supporter aussi Amen. pour les autres. Amen. O tsã kpe fún avi ɖe la bena ɖe yasɔ amewo be nuwɔna kpo. Rencontre ton débiteur et salue-le avec joie. Amen. Ne parle pas de cet Amen. argent. Amen. Tu penses que lui n'est pas troublé que toi. Ee o tsã ɖe do go fɛntɔ nɔ wo ɖe na do gbe nɛ ako nu do yi ke ye be tɔ bena ma gblɔ fɛn be nya ɖe kpekpe nɛ o. O sɔe bena ɖe eya boŋ tsaka so wo ke woɖu fɛn ya do wa. J'ai vendu mon véhicule, ça fait 2 ans. Nsa hu nye pefewe ya. Je n'ai pas l'argent total. Nye ŋu xɔ ga keke wo ɖe. Le gars, lui, il est à l'aise, il voyage partout. Ɖekadze ya vo le mɔ zɔn le afi sia afi yɔ. Là, on voit même sa femme à l'étranger. Ekplɔ srɔ̃ ɖa yovo de Il m'a dit qu'il a vendu un terrain, il a envoyé. Gbɔ. La semaine passée, je l'ai salué. Kɔsida ke va yɛ do gbe Que Dieu nɛ. te bénisse abondamment. Mawu ne yra wo le agbɔsɔsɔ me. La seule manière pour moi de me libérer. Emɔ ɖeka ke dzi ŋtsa ma to ne ma sɔ ɖe ga ɖokui nye. Je n'ai pas l'argent et je vais encore me torturer en plus. Ega mu le asi nye o. Magbadzɔ nɔ etukaɖa do na ɖokui nyea. Pendant que lui, il est à l'aise en train de s'en aller. Gake me ke amewo ya vo fɛ le yiyi o. Non. Awɔ. Depuis qu'il a pris, il a gardé mon argent, je mange. Non. So gbeɖegbe ke ganye tse gba nya le nuɖu wɔ alo. Et J'ai fait ce qu'il doit faire avec. Enu ke ma te wɔ le gaba kpadza le wɔe. Voilà. Donc la vie continue. Ta agbe akpɔtɔ le ye dzi. Je quitte son chemin Nya ma dzo le ye be mɔ dzi. pour voir les nouveaux chemins qui sont devant moi. Ne ma kpɔ mɔ yeye ko le ŋgɔ nam ɖa. C'est la grandeur. Amen. Gãnyenye ye wa. C'est les bébés qui disent je veux ma chose. Qui disent je veux ma chose. Je veux ma chose. Je veux ma chose. Bebe viwo gblɔna bena ɖe mle dzi nu nye. Enu nye kpo dziɔm le. Vous n'allez pas vous en sortir. Mi ma te va to le me Vous o. allez meurtrir votre cœur. Mi la do abia ado veve sese na miabe dzi. Et la capacité d'aller de l'avant, vous allez la perdre. Eye nutete ke mi la te ŋu sɔ yi ɖe ŋgɔa miabui. Mais c'est parce que c'est venu. Akpe ɖo nu ke ŋutia eva. Oui. Quelqu'un m'a escroqué et m'a demandé de lui acheter un crédit de 4500. Ame ɖe va ta fún fi galasi ye be va be ma ple crédit kotoku ne ku fãtɔ na ye. Tout ne peut pas être bon. Tu ne peux pas tout gagner dans la vie. Enuwo kpata ma te nyo enuwo kpata ma te sɔn asi o le agbe me o. Toutes les pertes subies, les déceptions subies, les souffrances subies, les épreuves subies. Mais tu continues de vivre par la grâce de Dieu. Tu es un homme, tu es une femme. Togbɔ bena amegbetɔ wɔ nu gbogbo ɖewo sɔ ɖe dzi le ƒo na wo. Togbɔ bena wòto dodokpɔ geɖewo me, togbɔ bena wòto fukpekpe geɖewo me, togbɔ bena amegbetɔ wɔ nu geɖewo sɔ do funyafunya wò vɔ gake wògba te ŋu to Mawu ƒe amenuveve me tɔ te sesẽ ɖea, ewa me ye wònyi Tu tiens nusu. encore dans la foi. Eye wokpɔtɔ le xɔse me. Continue d'être content. Kpɔtɔ le dzidzɔ kpɔ wa. Continue d'appeler même les gens pour les saluer. Wokpɔtɔ le yɔ amewo ŋutɔ tsã le gbe do na wo. Quelqu'un a dit, eh, n'écoutez pas les paroles de Gilbert. Ame ɖe gblɔ bena nyumanɔ Gilbert be nyawo se o. La semaine passée, je l'ai appelé. Kɔsiɖa ke va yi mea. Oh, je veux te saluer. Oh, mon grand frère, que Dieu te bénisse. Kɔsiɖa ke va yi mea ŋuyɔ yi be awɔ fofo nye gã be mado gbe nɔ Mawu ne yra wò kaka. Aujourd'hui, je l'ai encore appelé. Egbe ŋgba yɔe ke. Est-ce que tu sais ce qui est bon? Fais ce qui est bon. Ɖe wɔ wònya nu ke nyi nu nyuia, wɔ nu ke nyi nyuie. Pratique le bien. Wɔ nu nyuie ŋuti dɔ. Tu n'as pas besoin de suivre le mauvais exemple. Mehiã na wò ya be nakpɔ ɖe nu gbegblẽ ka mo le ɖeɖe gɔa na wòa nazɔ ɖe me o. Tu n'as pas besoin de piquer l'argent de quelqu'un de force pour dire, bon, on me doit, moi aussi, j'ai pris pour quelqu'un d'autre. Mohiã na wò bena abe ame ɖe ɖu fẽ do ta wotsã vɛ wɔ kpovia na ame ɖe alo afi ga le ame ɖe si o. Et quand il demande, il dit, non, s'il te plaît, celui-ci me doit, va lui prendre. Ene be tɔ bena amea biɔ wòa to ne be nu ɖe kuku na amea ɖu fẽ do tsã vɛ biɔ ga le egbɔ. Ça ne se gère pas comme ça. Ao, mu yina nene o. Non. Dieu n'agit pas comme ça. Mawu mu wɔna nu nene o. Dieu met toujours ce qui n'est pas bon derrière. Amen. Nu ke mu nyi nu nyɔ kpoa Mawu lé ne ɖo ŋgbodo me kokoko. Sinon, il ne va pas continuer avec nous. Ne mele ne ama gba zɔn mɔ ayi edzi kudo mi o. Tu as fait la bagarre. Est-ce que demain tu peux voir la personne? Si le jour elle te remet de l'argent, comment tu vas faire? Ewoe ya sɔ kɔ sɔ da esɔ la gba te va kpɔ ŋkume na ame ya. Ne va sɔ ga wa sɔ va na wo vɔ ɖe le wo dza va wɔe ɖo o. Bien matin comme ça, il vient et prend ton argent. C'est fini, non? Est-ce que tu peux un jour lui prêcher l'évangile? Alo gbe ɖeka ŋdeke kpa ame ya ko va do ɖe dzi o. Ah, egawa ya alo xɔ gawa ne ma vo xɔe. Ɖe amewo ato ŋgbe aɖewo la gba te va gbɔ Mawu nya ne kpɔ le agbewo mea. Est-ce qu'il va aimer aller à ton église? Ele alɔ̃ gbeɖegbeɖe be yeava tsɔtsi wo mea. À cause de la gloire de Dieu, nous sommes obligés de perdre certaines choses. Amen. Haɖe Mawu ƒe ŋuti kɔkɔe ta esi míadi bena míalɔ̃ abu nanewo. Nous subirons les pertes, les mépris à cause de sa gloire. Bena ŋuti kɔkɔe na yi na eƒe ŋkɔ ta míalɔ̃ bena a nanewo ne yi ɖe ta dzi na mí míalɔ̃ bena wone do vlo mí faa. Il faut asseoir toi et voir combien de pertes tu as subi. Tu as fait tellement du bien aux gens, mais personne dans tes problèmes n'est venu à ton secours. Mais Dieu est toujours là avec Amen, amen. Nanyi na abu akɔnta bena ɖe enene yi ɖe ta dzi na nu nene yi wobu ɖe amewo ta kpɔ woto eyawo kpata me amegbetɔwo eyawo kpata ko vɔ gake Mawu ƒe amegbɔnɔnɔ enɔ ba kpli wo Mawu ekpe ɖe nu o. Dieu ne t'a rien refusé. Mawu megbe naneke tsɔtsɔ na wo. Il y a des gens, quand ils décident de faire du bien à quelqu'un, lorsqu'un problème vient, ils coupent ça pour dire non. Je suis en train de lui faire tout ça là, il me regarde dans le nez. Je coupe. Non, ça veut dire que tu veux quoi? La gloire de Dieu. Ame ɖewo ne be tɔ bena wole wɔ nyuie na ame ɖe kaka ye be tɔ bena kuxe ɖe va do mo ɖa le ame ko amea be dome kpa be ɔ mle ya kpata wɔ ne vɔ aŋɔtsi me kpo kpɔ o be le nam. O nu ke di wo le o. Mais tu le faisais pour ta gloire. Ake fia bena wo ke nɔ Pour qu'on te respecte. Onɔ nu yɔ kpata wɔ ɖo wò ŋuti kɔkɔe ta onu ewɔ bena wone do bubu ye ŋuti Qu'on kpoe. te parle toujours bien. Ne woanɔ nya nyuie gblɔ so ŋuti o. Donc tu achètes la personne Ke fia be woƒle ame ye wa pour être ton adorateur. bena wòanyi subɔla o. Sɔe nam la egbe be matu efia nam o bene fi ke do goe lea ma da aʋa ɖe ta ma to be ne sɔ ganye na woaƒle nu ne vi fɛ evi. Qui tu n'aimes plus saluer. Pour dire, je veux juste te dire bonsoir. Ɖe ate ŋu ayɔ ame ɖe. Ame ɖe ke ŋgba dzina bena ya do gbe nɔ ya kpɔ kudo ŋkua be awo ɖe kpo yɔ be ma do fiɛ na wo ye. La personne qui sera la plus contente, c'est toi-même. Ame ke dzi la dzɔ sɔwu la nyi wo ŋutɔ ke ne yɔ amea. Si ton ennemi te répond, alors tu as gagné. Ne futɔwo te ŋutɔ na wo alo ɖo gbedodo wo ŋuti na woa ke wo ɖu dzi. La gloire sera au Seigneur. Ŋuti kɔkɔe la nye aƒetɔ la tɔ. Que de choses nous avons créées, même entre les frères. Enene wo ebe to na mi do si le kaka mía ŋutɔ nɔviwo dome o. Jusqu'à à cause de 1000 francs, l'amitié est cassée. Kotoku ɖeka ta xɔlɔ̃ kadodoa etso. Chaque semaine, tu allais là-bas. Maintenant, tu es allé maintenant, ça fait déjà 3 mois. Kɔsi ɖe sia kɔsi ɖe be srana mea kpɔ ɔgba efu kpɔ fifi esun wetri tɔn. À cause de 1000 francs. Ɖo mi kotoku ɖeka ta. Eh? Et vous vous retrouvez à l'église. Quand il s'assoit là-bas, tu pars derrière. Eye mi va dona go le tsɔtsi ne be tɔ be amea nɔ le afi ɖe o la to ŋgbo dome nɛ. Oh. C'est bon ça. Enyo nenea. L'enfer nous guette et nous lui disons il a raison. Zomavɔ le dia mi ye mi le gbɔme na ye tɔdzɔ. La vie chrétienne, c'est supporter. Amen. Kristo gbenɔnɔ atsɔ nɔvi ƒe nuwɔna kpowoe. C'est perdre, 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 Alɔ perdre. bena yagu, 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 Perdre. yagu. Que les gens pèsent sur toi. Yes. Que ce soit toi qu'on demande tout le temps. À toi qu'on demande tout le temps. Banyi bena ewo ye gbe sia gbea wobiɔna kpekpe ewo gbɔ ko wobiɔna kpekpe ɖe nu tso. Ne te relève pas un jour pour dire je fais tout ça là pour les gens. Mais pour moi, personne ne me fait rien. Non, le temps pour qu'on te fasse quelque chose n'est pas encore arrivé. Amen. Ŋgbatsi te gbe ɖeka gbe kpo na gblɔ bena eya ye le eya kpa eyawo kpata wɔ ɖo amewo ta gake vɔa ame ɖe kpe na anyi kpɔ ɖo ŋkuvi eya dzi be yawɔ ku ɖeka tete na ye kpɔ awo eyi ke me ye be tɔme na wo la ɖo ŋkuvi dzo la wɔ na wa ŋkpɔ va o. Aujourd'hui, nous devons tous cotiser. Je ne vais plus prendre mon argent seul. Egbea miawo kpata kpo la bɔ la dzɔga nye ɖeka ya ŋgba sɔ ga sɔ do nu ya me o. Ah. Awo. À chaque fois qu'on veut préparer, c'est moi seul. Gasia ga no bo agbe do be agbe da nu vɔ kpa enye kpe ɖe na gato. C'est moi. Enye. Moi, je donne 1000 francs, eux donnent 100 francs, 100 francs, 100 francs. Mais Et c'est eux qui mangent plus que tout le monde. Ne nya na kotoku ɖeka wo la na bidze ɖeka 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 vɔ wo dzo ɖu nu amewo kpata. Aujourd'hui, là, Egbe ya on ɖe. va partager ça. Miame. Je sais d'où je viens. Nya fi ke muso. Non. Il faut le faire. Awɛ. Qu'on prépare maca pour tout le monde. Bone da maka na ame sia ame. Et que ce soit toi qui as financé. Banyi bena woe sɔ ga sɔ na be wo ne ɖe. Alléluia. Amen. Dieu va prendre la gloire. Amen. Mawu la xɔ ŋuti kɔkɔe. Nous avons besoin de ça. Mi hiã leke be nu ya. Nous avons besoin de ça. Mi hiã. Que deux personnes prient. Seigneur, nous voulons te dire merci beaucoup pour ce soir. Parce que tu m'apprends la manière la plus idéale de te donner la gloire. Tu me fais comprendre ce soir que c'est en supportant mon prochain, c'est en supportant les autres que tu tireras ta gloire. Que c'est en supportant, Seigneur Dieu, les autres que je te donnerai gloire. Merci, Seigneur Dieu, pour cette parole, cette révélation qui est venue me sauver ce soir. Merci de m'apprendre ce soir la bonne manière de te donner gloire. Parce que nous avons tendance à croire que donner gloire à Dieu, c'est ouvrir la bouche et proclamer cette gloire. Mais ce matin, ce soir, tu nous apprends à te donner gloire par notre bonne manière de vivre, par notre bon caractère, par notre manière de supporter les frères. Reçois toute la gloire pour cette leçon apprise. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Papa mi to gbe ɖa mi le da akpe na le wetrɔ ya papa. Elabena wova le gblɔm be wetrɔ bena le nuwo katã mea míasɔ ŋuti kɔkɔe na ye papa. Be míabe ɖo mi nɔ na te kpɔ gblɔna bena. Mawu ɖo la so kɔnye la trɔ tsɛ ke ŋgbe ya sɔ ŋtsi kɔkɔe nɛ. Ame ɖe gblɔ be ne Mawu me yi dzi gblɔ bena ne nyi be afɔ vewo gba le ve o ye ŋkuwò gbe le kpɔ nu kpɔa sɔ ŋtsi kɔkɔe na Mawu elabena ame ɖewo ya o womu womkpɔ ŋkua tete o papa. Yehowa mle da akpe na wo le wetrɔ ya papa. Elabe wova le fiɔm nu bena le nɔnɔme ɖe kpekpe mea ŋɖewo la da akpe na ye, ŋɖewo la sɔ ŋtsi kɔkɔe na ye, ŋɖewo la doe ɖo dzi la. Wole gblɔ bena ɖe ameyike nyi Mawua mi dzesia, mi kpɔe kpɔa? Yehowa mi le ɖe kuku nɔ Aƒetɔ bena sɔ ke mi la papa. Yehowa sɔ mía sɔ míabe nu ke míabe nuvɔ̃wo ke mi Aƒetɔ elabe yike wò gbe ɖi le wetrɔ ya me kpɔ ɖoke nublanuitɔ papa. Mi kpɔ mía ɖoke nublanuitɔ papa. Míɔ mi nɔna te nu enu ehu ke míɔ mi be mi le di ahoe ke mi be Mawu ɖo la wɔe ke me mía da akpe nɛa. Wo bena me pastor gã wa le fa vi be ɖe Mawu ne xɔ nu sia nu la ne gbe ɖeka ya gbe va kpɔe kpɔ la ne xɔ ebe hu la ne xɔ ahoe la ne ɖe mɔ nɛ kpɔ be ya va kpɔe gbe ɖeka. Yehowa mi le ɖe kuku nɔ papa sɔ ke mi Aƒetɔ ena wɔ ame nuvevi na mi papa bena mía kpa nu sɔ wetrɔ ya dzi bena le ne kpekpe mea ne mi gbe fɔ ɖe afɔ vewo dzia mía sɔ ŋtsi kɔkɔe nɔ mía gblɔ be wò ɖekae dze papa mía gblɔ be bubu elabe ame ɖewo dzi be yeafɔ ɖe woƒe afɔ dzi gake wome fɔ o Yehowa aleluya nɔ le wetrɔ ya elabena wova fiɔm nu le Yesu be ŋkɔ me amen. Papa mi do gbe ɖa mi le da akpe na wo le wetrɔ ya me. Mi sɔ ŋtsi kɔkɔe na wo papa elabena wova le wɔ anyɔ na mi le wetrɔ ya. Papa wetrɔ nye ega eɖe gã ɖe ko le wɔ na mi papa. Papa mi le da akpe na wo. Wo le kpla mi le wetrɔ ya le mia sɔ ŋtsi kɔkɔe sɔ na wo. Le mia sɔ ŋtsi kɔkɔe sɔ na wo. Mi be mia nɔ mia ke mia nu na gbɔ be Mawu ŋtsi kɔkɔe na wo ɖeɖe o. Ke bu la toto mia be nuwɔnawo me. Bena gake me yi nɔviwo le wɔ ŋɖe ye wo le sɔea, ye wo lɔ̃ wo le xɔea. Wosɔ ŋtsi kɔkɔe sɔ yi na Mawu ŋua. Ne wole wɔ nua nɛ gakea, mele de akpe o, mele kpɔ gbɔ o, ye woawo kpɔtɔ gba le wɔe nɛa, wosɔ ŋtsi kɔkɔe sɔ yi na Mawu. Gake ne wova dze gbɔ bena yele wɔ kpata nɛ gake mele kpɔ egbɔ o, ne nenea wò ŋutɔ wòdzi be ŋtsi kɔkɔe la va na ye ɖokui papa. Papa mele de akpe na wò le wò trɔ ya. Elabena míawo Kristotɔwo míva kɔ ŋkume do ɖe mí gblɔ bena, abe woanye Kristotɔ menye abunetɔwo be woanye o. Mí be míanɔ gu alo míanɔ bɔ na amewoe o. Vɔ eyawo ke mi va gbɔn nɔ mi va tɔ nu bo wawa, mia ŋutɔwo mi va le xɔ ŋtsi kɔkɔe ŋua papa. Papa mi le trɔ dzime le wotro abe sɔ ke mi papa. Ze geɖe zi ni mia ŋutɔ mi xɔ ŋtsi kɔkɔe ŋua ke la yi nɔ wa o papa sɔ ke mi le wotrɔ ya papa. Na ɖɔ mi do le wo dzime papa. Azɔ na na mi be na gbe de ase trɔ srɔ̃ agbe atsi mia me. Be ne ese si ke mia nɔ wɔ anyi na ame ɖewo alo mia nɔ sɔ mia nɔ dzro nɔnɔmea O, míakpɔtɔ alɔ̃ ɖe edzi na mí sɔ ŋtsi kɔkɔe sɔ na wo ɖeka. Wokpɔ ye míegbɔ, woŋkpɔ mía gbɔ, wode akpe mí, woŋde akpe nɔ mí o. Mía mena o, mí sɔ ŋtsi kɔkɔe sɔ na Papa. Akpe na wo le Yesu Kristo be ŋkɔ me do gbe ɖa ɖe. Amen. Papa le zã me de akpe me sɔ ŋtsi kɔkɔe no zã me. Me yra wò Aƒetɔ le amenuve dɔ yi ke le gbɔwò ne zã me. Aƒetɔ gbedasi ya Aƒetɔ le doe ɖa be asɔ dɔ ne. O Yehowa me le blibɔ no Aƒetɔ kpe ɖe ŋtsi Aƒetɔ. Me dzina bena le mewɔ nua. Woaɖo teƒe nam. Aƒetɔ me blibo no sia me tu ka le nɔmea me aƒetɔ. O yewoa tu ka le nya kuɖi nyanya me. Abe be me wɔe nɛ, tia me ɖo teƒe maga wɔe nɛ ke o. Aƒetɔ me blibo no sia me. Yewoa ta ɖo dzi ŋɖe ŋɖe ŋuti le kɔn sɔ da teƒe ma ɖo. Ŋɖe ŋuti le yra nu bena le ma te sɔ nɔvinye be kuxi, ma sɔ nɔvinye be agba. Aƒetɔ me yra me sɔ ŋuti kɔkɔe no sia me ame te akpe no me trɔ dzi me le Yesu me. Amen. Elabe eva srãm kpɔ tɔxɛ ɖe Yehowa. Le mɔzɔzɔ ŋkeke blatɔ̃a mea, egblɔ nam be mexana nu wu nu. Mele bu eŋuti le bu eŋuti vɔa wòtrɔ ya va ɖo eŋuti nam Yehowa. Eve eme bena mexaya xɔ le teƒe ɖe. Medzo le teƒe ma efia wu ƒe ɖeka gake avɔ si nye kpɔtɔ le teƒe ma. Ne mele ne ga dem ɖe kea ŋgblɔna be o ega ya ɖe ne mu xɔe fifia ɖe mawɔ nu ya na ma. Mu xana nu. Ame ɖe tsã xɔ ga le asi ga home ga ne ne keke kpɔa mu xana nu. Yehowa meda akpe nɔ wò le wò trɔ ya. Elabe edi bena makpɔ ŋkɔ na Yehowa. Medi be manɔ trɔ kpɔ ŋgbodome o papa. Mesɔ ŋutikɔkɔe na wò mebia nàna mu di ma yi ke kpɔ na wò Yehowa. Edi ma yi ke nèkpɔ nu yeye ma yi ke nèle ewɔ egbea papa. Wɔ amenuveve nam bena mazɔ kpli wò le mɔ yeyea dzi le Yesu be ŋkɔ me. Amen. Vous allez grandir jusqu'au moment où quelqu'un vous doit. Ou bien vous devez à quelqu'un. Mi le va si so gakeme ke be tɔ bena mi ɖu fɛn do ame ɖe. Vous payez la personne. Mi tu fɛn na amea. La personne revient encore pour dire vraiment, il reste encore. Ye ke mi tu fɛn na mia vɔa, miawo mi ega vɔ. Gake ame la gba trɔ va gbɔ va ga me be ega ŋkpɔ vɔ be gba kpɔtɔ ke. Qu'est-ce que tu vas faire? Ŋka wò la wɔ? quelqu'un te demande sa chemise, donne-lui en plus ta chemise. Wobe ne ame ɖe biɔ dziwu asɔ gɔmewu abɔ ɖo ŋuti nɛ. Quelqu'un, lui et moi, on a payé une dette comme ça. Nye kui mi tu fe ne nene kpɔ. Écrite. Mi kaka mi ŋɔ woŋlɔe tsã. La personne s'est levée un jour pour dire on n'a pas tout payé. Amea va ti te gbe ke mi tu fea kpata o. Elle dit, on va lui payer ça. Ye be mi la trɔ tui nɛ. On a payé. Mi tui. Refuser et chercher une raison, c'est prendre un autre chemin. Agbe kaka so nyame ɖo dzia wòle mɔbusɔ ye. Et nous avons perdu beaucoup de faveurs comme ça, en discutant des choses que l'argent ne peut pas acheter. Eye mi bu amenu veve geɖewo nenea tɔgbe esime mi nɔ nu ʋlem le nu yiwo ega mate ma ƒle ŋuti o. Tu commences à bavarder, bavarder. Atɔ nukpoli Tu ƒoƒo. commences pas à t'énerver. Atɔ dzibibi. Et les tiraillements commencent. Evɔ enya dɔdɔn la va. Ta vie de prière se noie. Aƒe gbedodoɖa ba gbɔ la tie me. Au lieu de prendre seulement l'argent et donner à la personne et continuer ton chemin. Ke ye be tɔ bena wòla sokpo asɔ ga sɔ na amea kpa le mɔ sɔ. Il y a même des gens, même s'il reste 100 francs, ils doivent prendre ça. Ame ɖewo le ne be tɔ be wole gaxɔ ke kpɔtɔ biedze ɖeka tsã wola bio fia kaka la xɔe. Il va acheter crédit 1000 francs pour demander 100 francs. Ela sɔ la be ƒle crédit 1000 francs la sɔ bio biedze ɖeka be fɛn. Il faut arrêter. Il faut arrêter O ça. ɖo numɔa te. Va voir quelqu'un un jour pour dire non, cette affaire est terminée. Amen. Oublions ça. Amen. So gbe ɖeka gbe na ve kpɔ fɛtɔ nɔ ɖe na trem na ɖe ega wa kele nye ko be dodome anya wa kpa ŋlɔe be. Tu vas voir ce qui va, comment sera la Amen. suite. Amen. Na kpɔ le ke dzi ya la nɔ ɖo ɖa. Accepte de perdre. Lɔ bena yagu. La gloire sera à Jésus. Amen. Ŋuti kɔkɔe la gbɔ va na Yesu. La gloire. La gloire. Amen. Ŋuti Si c'est kɔkɔe la à cause gbɔ de lui que tu veux perdre, lui va prendre la gloire. Amen. Ne be tɔ be ya ŋuti ta ye wolɔ bena yagu ɖoa eya la xɔ ŋuti kɔkɔe. C'est ça le maître a fait. Enu yi ye be tɔ na míaƒe to awɔ ye wa. Il a dit que, il va détruire ce temple et le construire. Il a dit que, allez, condamnez-le. Egblɔ be gbedoxɔ ya ye la mui le ŋkeke tɔ agba yagba trɔ tui egblɔ be mi bu fún. Parle maintenant, non? Ƒo nu ƒo fifie. Tu dis même que tu es roi. Wogblɔ yi kaka gblɔ be fie ye nyi. Il a dit quelque chose. Egblɔ nya ɖe ya. Amenez-moi et crucifiez-moi. Mi kplɔ mi be klam ɖe ati ŋuti ye. C'est moi qui ai fait. Enye wɔe. Aujourd'hui, nous ne sommes pas sauvés. Egbe ɖe mi ŋkpɔ ɖeɖe ya. S'il devait rester là, donner des raisons, à discuter avec les gens, toi et moi, on ne sera jamais sauvés. Ne be tɔ be ne la nɔ fún la nɔ nu ʋlẽ ko amewo anɔ nyamesosowo na wɔa nye kudo mi nya va kpɔ ɖeɖe kpɔ o ɖe. Est-ce que si quelqu'un est en prison Ɖe na ame ɖe le gaxɔ me et on veut lui faire du mal, ye woɖoe be woawɔ vɔ̃e et que c'est ton frère, eye be tɔ be na nɔviwo ye est-ce que tu peux aller payer l'argent là pour sa liberté? Ɖe o la te ŋu so be ega fɛn wa ke nɔviwo aɖua ya be tui ɖo ebe C'est teƒe ne woada que ce asia que le frère fait est mauvais. ye wonye nye be nu ke nɔviwo awɔ abe mu nyo. Qu'est-ce que tu vas dire? Nya ka wo la gblɔ? Tu vas commencer par dire on va prier, Dieu, le Seigneur va agir. Ɖe woatɔ gbɔngbɔn bena míado gbe ɖa na Mawu aƒetɔ la ɖe zɔ le nya ya me. Ce dont nous sommes témoins, c'est pour que nous puissions agir comme Dieu pour lui apporter la gloire. Enu yi teƒe ye mi kpɔ alo enu yi mi se kudo miabe towa mi se kudo so miate ŋu aɖe zɔn ne Mawu ne ba xɔ ŋuti kɔkɔe. Les mauvaises choses, les comptes à rebours peuvent venir. Mais restons nous-mêmes pour ne pas arracher à Dieu la gloire. Enu gbegblẽwo la te ŋu dzɔ enu gbegblẽwo la te ŋu do mo ɖa vɔ mi na miakpɔtɔ anɔ miabe teƒe ne Mawu ne xɔ yebe ŋuti kɔkɔe. Ne rendons jamais le mal pour le mal. Mi ŋgba sɔ vɔ̃ ɖo vɔ̃ teƒe gbeɖegbeɖe ke o. Autant que cela dépend de vous. Va se ɖe esime miagbɔ wòatso la. Soyez en paix avec tous les hommes. Minɔ ŋutifafa me kple amegbetɔwo Ne katã. vous lassez. jamais de faire le bien. Migadzudzɔ nyuiwɔwɔ kpɔ gbeɖe Tout gbeɖe le o. monde refuse. Quand on te dise merci ou pas, oh, Ame sia ame te ŋu be woda akpe na wo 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 gɔma da akpe na wo. Ce que tu as envie de faire, fais-le. Enu ke wòdzi be yeawɔ kpoa wɔe. Qu'on voit ça ou qu'on ne voit pas ça, Wokpɔe o ŋukpɔe o. il y aura un jour pour toi. Enu aɖe gbana keke gbe na wo. Laisse Dieu trancher. Ɖasi Mawu ŋutɔ ne tso nyame na Tu wo. peux continuer pas faire le bien pendant que tu rencontres de l'opposition, la contradiction, même le mépris. Alors là, tu es sur un bon chemin. Ne be tɔ be nɔ la agba te akpɔtɔ anɔ nyuie wɔwɔ dzi anɔ nu nyuie wɔm togbɔ bena edo go afɔklinuwo togbɔ bena edo go akɔkpenuwo gɔ hã ekpɔtɔ gale nyuie wɔm la ke emɔ nyuietɔ la dzi ye le. Un jour, c'est Dieu lui-même qui va te rencontrer. Gbe ɖeka Mawu ŋutɔ le dza va do go. Les grandes récompenses ne sont pas dans les grandes choses, mais les grandes souffrances qu'on a supportées. Efetsu gãwo mele nu gãwo me o vɔ gake efukpekpe gãwo ke me ya me te ŋu to ye wòte ŋu nɔ wo nua me ye wole. C'est toi qui supportes les gens. Ewoe tsɔna amewo be nuwɔna C'est kpo. toi qui subis. Ewo ke ye gba ewo ke gba ti ne me. N'ouvre jamais ta bouche pour dire tout ce que moi j'ai fait là. On ne me reconnaît pas ça. C'est moi qui ai fait ça. Il ne faut jamais faire cette dictée à quelqu'un. Ŋgba gblɔ nya ya na ame ɖe gbeɖe gbeɖe kpɔ bena enu yiwo kpata wɔm le ya agbagba ko kpata dze wɔm le ya enye ke kpo yewo ba ɖe wɔ nu yawo kpata ku. Et tu cries à haute voix. Eye ada xɔ ame sia ame la Voilà ce se. que mon argent fait. Enu ye ganye wɔ Voilà ya. ce que mes efforts ont fait. Enu ye agbagba dzedze nyo wɔ ya. Les personnes qui ont bénéficié de ça sont là. Ebe tɔ bena ame yiwo be tɔ bena aƒenu nyɔ dɔme nyɔ aɖe vi na wo le. Demain, tu vas continuer pas faire. Ces gens vont accepter. Ɖe esɔ la gbatɔ akpɔtɔ anu ayi ne nu nyɔ wɔ dzi ame yiwo la lɔ la xɔ na wa. Tu as mis de la vapeur sur le bien que tu fais. Ça va s'envoler. Enu nyɔe ke ye wɔa wo ŋutɔ ɖe yezo kɔ ɖe dzi ebe la va si dzo. Dis à ta bouche, ne parle jamais du bien que tu as fait pour quelqu'un au temps de la faiblesse. Amen. Tona enuwo bena ɖe nyɔe ke ne wɔ na ame ɖe kpɔ le agbemea ŋgba ke nu na gblɔe kpɔ gbeɖe gbeɖe ne gake me ke ye wova ɖo gbɔdzɔgbɔdzɔ ƒe ɣeyiɣi me o. Si le diable hait votre attitude ou bien vos bénédictions, vos biens seront attaqués. Ne be tɔ bena bosan lé fu miabe nuwɔna alo Vos miabe ya bienfaits seront attaqués. Na bosan lé fu miabe yayrawoa anye nyɔe ɖe bena enu nyɔe ke ne wòle wa ela tsitre ɖe ŋuti. Il faut résister. Tɔ te sesẽ ɖe. Il faut résister. Tɔ te sesẽ ɖe. La plupart de ceux-là que nous avons fait du bien ne sont pas restés dans l'église. Ame akpa gbogbotɔ ko mi wɔ nyɔe na kpɔ le agbeme ŋuti tsɔtsi amewo ɖe. Ah, ceux qui ont fait courir l'église ne sont plus dans l'église. Ame yiwo ŋuti hamea zã ga ɖo golo sɔ wɔm le hamea me o ɖe. Mais ça ne veut pas dire que c'est perdu. Me gɔme nyi bena nu ke mi wɔ wa nye nu gugu o ɖe. Tu as appris. O kpla nu. Ne dis jamais que c'est toi qui as fait ça. Pourquoi on me dit ça? Ŋgba gblɔ gbeɖe gbeɖe be eye wɔ nu ya nu ke ŋuti wole gbɔ nya ne ɖo ma o. Non. Awo. Quoi qu'en soit ce que tu subis, n'ouvre jamais ta bouche que c'est pas toi qui fais tout. C'est pas toi qui es ceci dans cette. Ne dis jamais ça. Maka nu ko kpata be fukpe wɔ lo maka nu ko kpata ye wole wɔ kudo ŋgba ke nu gbeɖe gbeɖe bena me ye le nu yɔ kpata wɔa me ye le nu alɔ do nu yɔ kpata mea. Maman a eu une révélation. Ema xɔ ɖeɖe fia Il y a ɖe. des gens, des orphelins ou bien des gens qui viennent dans la maison. Etsɔe ɖewo va na xɔa me. Maman a commencé par dire: Oh, c'est trop. Ye ma va tɔ ŋɔ be o egba va wu gã kpa. Et la nuit, il a rêvé. Eza me eku drɔ̃e. Il a vu que il y avait des enfants qui étaient quelque part, qui n'avaient pas de soutien. Bena ekpɔ ɖevi ɖewo le afi ɖe ke ye be tɔ bena kpekpe ɖe nu ɖe kpekpem le na wo. Et la personne dit: Mais qu'est-ce qu'on peut faire de ces enfants? Je suis en train de voir si je peux me rappeler. Mle ŋɖe dze agba kpɔ ma te ŋu ɖo ŋku le ɖevia dzi Une ye ma personne est lɔ. venue nous voir: Qu'est-ce qu'on va faire de ces enfants? Eye ame ɖe va kpe va gblɔ nu ke la o na ɖevi yawo. Non, on doit prendre soin d'eux. Kpoɖo la le be na wo ye. Elle s'est levée pour vouloir prendre soin des enfants. Eye be ti te be ale be na ɖeviawo be awa o. Toi là, tu es déjà fatigué. Bo be wa etsi kɔ na wo ya vɔ. On va chercher quelqu'un d'autre pour le Wa faire. di ame bu ke la va kpɔ ɖeviawo gbɔ. Ce que toi tu fais là, Dieu voit ça. Enu wɔwɔ le Donc amawo le le jour où kpɛ. tu murmures là, Dieu a écouté. Gbekegbe ne be tɔ be na ƒo nu ƒo lelivia Mawu se. Tu as reçu l'opportunité. De servir la gloire de Dieu dans la vie de quelqu'un. Amen. Mɔnukpɔkpɔ su asiwò kpɔ bena nawɔ dɔ aɖe vi aɖe ŋkɔ na Mawu be ŋutikɔkɔe ame ɖe be agbe me. Garde cette personne mauvaise. Ame, yes. Ame wa ke nye ame vɔ̃ɖi yia ye wòle gblɔa ne nɔ gbɔwò. Supporte-le. Sɔe be nuwɔna kpɔ. Un jour je ferai quelque chose dans sa vie. Un jour je ferai quelque chose dans sa Amen. vie. Gbe ɖeka gbea Mawu ne mava wɔ ne le be agbe me. Laisse-moi faire. Ɖe asi mawɔe. Toi souffre pour moi. Wò ya kpe fu ɖo aya nam. Garde cet enfant qui vole tout le temps. Yes. Ɖeviwo wa ke fɔ gbe sia gbe le fifiɔ le aƒea mea ɖe, na be ne kpɔtɔ nɔ gbɔwò. Ne le chasse pas. Un jour là, je vais changer sa vie. Gbe ɖeka gbea Mawu be yegbana ebe agbe trɔ gbe. C'est comme ça, nous sommes des gens que Dieu place quelque part pour lui et pour sa gloire. Nenemae mínyina ame ɖewo ke ye Mawu sɔ dana ɖe afi ɖewo na ya ŋutɔ Mawu na yebe ŋutikɔkɔe. Un jour il va te dire, quand j'avais faim, est-ce que tu m'as donné à manger? Gbe ɖeka gbe egbana toto gbe nɔ bena esime dɔ wum ɖe, ɖe enam nu meɖua? Quand j'étais malade, est-ce que tu es venu me visiter? Esime dze dɔ ɖe eva srãm kpɔa? On va lui dire, mais quand est-ce que tu es venu? Eye wòle ava gblɔ bena gake me ye wòva o. À chaque fois que vous l'avez fait à tout cela, c'est à moi que vous l'avez fait. Ebe esia ye miewɔ nu ya na ɖevi tsɛ yawo dometɔ aɖe la, ke enye ye miewɔe na. Ce que tu es en train de subir, c'est pour lui. C'est pour sa gloire. Amen. Enu yi wole tsuku do wole nyɔe ko le wɔ amea, eya ŋuti ye wole tsuku ɖo na ye be ŋutikɔkɔe. C'est lui qu'on a giflé. Ne be tɔ bena wowɔ vɔ̃ wɔa, eya ye wowɔ kudo. Tu cries sur toi, c'est lui. Ne woda axua ɖo ta na wɔa, eya ye. Tu donnes toute ta vie pour les servir, mais on te fait du mal. Dieu dit, c'est moi qui prends les. Wosɔ agbewò akpata ɖe anyi sɔ le subɔ vɔa wole wɔ vɔ̃ Mawu be eye tae. Laisse-le faire. Ɖe asi ne wɔe. Toi, continue pas faire ce que tu dois faire. Wòya kpɔtɔ ne wɔ nu ke ne wòle wɔ. Continue pas faire le bien. Kpɔtɔ ne wɔ nyuie. Pour préserver la gloire de Dieu. Na Mawu be ŋutikɔkɔe nate ŋu alé ɖi. Gloire à Dieu. Ŋutikɔkɔe na Mawu. Amen. Amen. Oh, le temps est contre nous. Oh, gamea tsitre ɖe mía ŋuti. Mais on va prier 5 minutes. Míado ɖa miniti ame atɔ̃ ɖe. Alléluia. Alléluia. Mele ko mia si te míado gbe ɖa. Ɔtrɔ ya mawunya ye si ɖe wò ɖe zikpuia me. Ɖoɖo ko kpata mi wɔ be mi to fifia sɔ mi nya be li fɛa. Míado gbe ɖa míada akpe na Mawu le ɔtrɔ ya. Elabe Mawu dze si mi. Mawu kpɔna mi. Mle eme, wòtsã wòle eme. Míada akpe na Mawu. Ɖoɖowo le tame na mí vovovovo. Nya nye ŋutɔ tsã ame ɖe ɖu fɛ do nyea. Ese yi ne be la tsu fɛ na me gblɔ na bo be sɔ ga zã ɖe kɔn dzi. Eva to nam be le wɔ dɔ nye contrôleur le Sotral me. Amegã sɔ ga nye nam la. Va bɔ no va le wɔ susu be fia ɖe fia ne le yi mɔ dzia ŋkpɔna Sotral lɔ me. Sotral ke me be le o. Gbekegbeke ma kli le Sotral ɖe mea. Mawu nya nuwo kpata. Mawu va désarmer mi le trɔ ya. Míado gbe ɖa míada akpe na Mawu. To gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Papa míeda akpe, míesɔ ŋuti kɔkɔe na wò, míeyra wò, míekafu wò le wò trɔ ya, míedo wò ɖe dzi Yehowa. Akpe na wò, dodo ɖe dzi na wò, bubu na wò, kafukafu na wò. Míesɔ ŋuti kɔkɔewo katã na wò le wò trɔ ya. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Aleluya. Madzi bena miniti vi tukui ke míasɔ do gbe ɖa, nàsi te nàdo gbe ɖa kple mo veveɖoɖo. Mawu dze egɔme leke bena ele be míade akpe na ye. Nɔviwo vavã ele be míade akpe na Mawu. Gbɔgbɔ ke míle gbɔn ŋutɔ tsã, edze be míade akpe na Mawu. Mo yi kɔndzi egbe, eye wole gblɔ be gaƒoƒo ɖeka be oxygène à 1000 francs par jour, 24 000. Ke ŋde hume gbe zi ɖeka ɖe, ke ŋkpɔ ayamea, gbedoɖa ɖeka ke va tame nam egblɔ bena, Aƒetɔ, akpe na wò ɖe agbegbɔgbɔ ko na mata. Par jour, wa wòle gbɔn, gbɔna kaka gbɔna Alex sɛ tsã. Vɔa wobe wògba kpɔtɔ le xa nu. De akpe na Mawu tutukpã ɖe wò agbegbɔgbɔ ta. Do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Papa, míeda akpe na wò, míesɔ ŋutikɔkɔe na wò. Akpe na wò ɖe agbe ko na mía ta, Yehowa. Akpe na wò elabena míele gbɔ̃, O Yehowa, amenuveve míekpɔ. Geɖewo dzi vɔ gake womegate ŋui o, vɔ gake míawo míele gbɔ̃. Míeda akpe na wò le trɔ ɖe míeyra wò, míesɔ nu tsi kɔkɔe na wò. Bubu na wò, dodoɖedziwo katã na wò. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Ɖomahi ne wotsɔ wò te yi kɔdzi le kɔsiɖa mea, ne wotrɔ va, wò la ɖo mo vevi la do gbe ɖa. Kɔsiɖa gbea mɔ be amea ke le gblẽ vɔ gake bɔn wo ma sɔe ɖe bo ɖe kpe nu o. Vɔ ne wò ŋutɔ vɛ kpɔe kudo ŋkua, ye nua la ge ɖe me le to dede me. Zi nene alo ga ɖe kpe game ke ye wò xa nu be o Mawu ŋkpɔ enu ya nam o, enu ya ŋkpɔ sun asinye o, o mle kpɔ mɔ na Mawu kakakaka eglo. Enyawo kpata mía ɖe kuku be Mawu ne sɔ ke mí le otrɔ ya. Ɖe kuku na Mawu. Ye be nuxaxawo, eo Mawu sigbe leke Mawu be ame gblɔ dze ya, ne Mawu mu so ta trɔ tsɛ wa, ye ma da akpe gbeɖe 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 o. Ɖe kuku na Mawu be ne sɔ mía be nuxaxawo sɔ ke mí le otrɔ ya. Do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Aƒetɔ, míeɖe kuku na wò ne míedo dzesi bena akpemadalawo míenye. Mímeda akpe o Yehowa. Ge yiwo nèwɔ va yi na mí, ale yi nèkpɔ mía ta, ale yi nèxɔ na mí, nu gã yiwo nèwɔ na mía, enu madzeamenu ta míkpɔtɔ yi edzi le xa nu la. Míeɖe kuku na wò le trɔ ya, míeɖe kuku na wò be nàsɔe ke mí Yehowa. Míaƒe nuxaxawo, ale yi míexa nu, míeƒo nu ƒo tso ŋuti o. Míaƒe akpemadamadawo, míeɖe kuku na wò be nàsɔe ke mí Yehowa. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Míagaɖe kuku na Mawu zi ɖeka ke be negbatsɔe ke mí. Zã ɖe ya ke Mawu be nya li toa yi ŋkpɔ be ele sigbe be mí nyi dukɔ ɖe ke ŋkeke blatɔ̃a va yi vɔ mí be aa vɔ. Mawu tsã wɔ ewa vɔ. Fifia ɖe eke gba kplɔe do. Ewa tsã va yi akpa vɔ. Mí kpɔ ŋke le emea vɔ. Ao. Mawu wɔ nuwo na mí ke mí ɖo la kpɔtɔe dzi anɔ de akpe nɛ. Míade akpe na Mawu ɖe ŋkeke blatɔ̃a ta. Tutugbã míaɖe kuku na Mawu nu yiwo katã be wɔ na nye kpakple le ŋkeke blatɔ̃a me, eye mímda akpe ne yi to dede me o la, míaɖe kuku na Mawu be nesɔ ke mí le wòtrɔ ya. Do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Aƒetɔ, míeɖe kuku na wò. Enu gãwoe nèwɔ na mí le ŋkeke blatɔ̃a me, Yehowa. Nèxɔ na mí tso ku me. Nèxɔ na mí tso dɔléle vɔ̃ɖiwo si me. Nèɖe kansawo ɖa, nèɖe kuwo ɖa, nèɖe dɔlélewo ɖa. Míeda akpe na wò, míesɔ nu tsi kɔkɔe na wò. Míeyra wò, míekafu wò, míedo wò ɖe dzi le wòtrɔ ya. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Míagaɖe kuku na Mawu be netsɔ ke mí. Nɔviwo, míasrɔ̃ ŋkeke blatɔ̃ akpo. Mawu wɔ nu gbogbo ɖe na mí. Aleke mía ŋutɔ mikpɔ ɖa be kɔsiɖa gbe wa ke Mawu va le na parole de connaissance ame sia ame ɖeka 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 ɖeka. Eye le long parcours à 30 jours keke mea, nuɖe kpekpe ke ƒotoa ɖo kpoa, Mawu le ɖe fiɔ zi ɖeka. Mawu le gli zi ɖeka zi ɖeka. Nɔvi mama esie le gblɔ na mi le devotion sɔ bena ye ku dre do ŋkɔ be ye na anyi ɖe akplɔ ŋuti kudo ame kukuwo ma ho le ɖu nu kpa nu ke kpa egbɔ be dze anyi. Ebe le to na mi sɔ be nene kpa mo dza na anyi bere bere le be ƒome kpɔa woku na ku kpata. Va esɔ drɔ̃ wa sɔ wla lo. Vɔ Mawu ya kpɔe xoxo bena ne nu ke edza ku Mawu ɖe to le ku me. O la sɔe be o anyigba lɔe dze o ŋɖe kpekpe mu ɔ yo ke egbe te tsi agbe kpɔa ao no ku wa keŋ gbɔ la nya ŋke be nyia mía ɖe kuku na Mawu be ne sɔ ke mí eke be ɖe mí to le ku me eɖe kansa le amewo ŋuti eɖe amewo to le atiwo me eɖe amewo to le gbewo me vɔ gake mí da akpe nɛ o mía ɖe kuku nɛ le wotrɔe be ne sɔe ke mí zi ɖeka ke do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Papa mí ɖe kuku na wò le wotrɔ ya. Akpe madalawo míenye la, míabe ŋkɔe wa Yehowa. Míeɖe kuku na wò lotri be nàsɔe ke mí. O Yehowa, nu ke nèwɔ na mí le ŋkeke blatɔ̃ mea, míeŋlɔ be vɔ. Yehowa, míeŋlɔ be vɔ, míeŋlɔ be vɔ, míeŋlɔ be vɔ, míeŋlɔ be, míeŋlɔ be, míeŋlɔ be, Yehowa. Sɔe ke mí, Yehowa. Le Yesu Kristo be ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Míado gbe ɖa lotro ya. Gake meke Mawu be ame ale ƒom ƒo tso akpe madamada ŋutia, tadi be nuke mle xɔ le ɖokuiwò me bena, ee, ne mi sɔ, ee, anyi dɔ le la amewo ke Mawu yɔ dɔa, wo be ke wo va ɖi ɖasia, Yesu de aƒa be, ɖe ame kpɔ tsi ame asi ɖeke kpɔ tsi wo kpɔ bena ɖe yewo xɔ dɔ yewo va de akpea? Nene Mawu de aƒa, o, ɖe nɔvi ŋutsu ya ŋkpɔ be ɖe exɔ dɔ yewo va de akpe na ya? Ɖe nɔvi nyɔnu ya ŋkpɔ be ɖe exɔ, ye xɔ dɔ yewo va de akpe na ya? Mía me ko va de akpewa nene Mawu yɔ míabe ŋkɔ ɖeka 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 wa. Ah, tate nyɔ na ma ɖe, ɖe ya ŋkpɔe be exɔ dɔyɔyɔ va va de akpe na yea? Ah, ame ke va de akpea, ne ve me nɔ. le wo xɔse la nu. Ɖe kuku na Mawu no trɔ ya ke be ne sɔ ke ye. Elabena ye sɔe si ke be dze na nene. Ba ne ma mu yɔ dɔ aɖe ŋke o. Ao, míaga ɖe kuku na be ne sɔ ke mi ke. Do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Papa míeɖe kuku na wò le wòtrɔ ya. Mídze na wò vɔ gake míekpɔ amenuveve le gbɔwòe la Yehowa. O mí metrɔ va de akpe na wò. Akpe madalawo míenye míeɖe kuku na wò le wòtrɔ ya bena nàsɔe ke mí Yehowa tso míaƒe dzi me ke. Míeɖe kuku na wò Yehowa tso dzi me ke le wòtrɔ ya. Míedo dzesi mía ɖokuiwo to wò nya me le wòtrɔ ya bena nàsɔe ke mí Yehowa. Sɔe ke mí sɔ nɔnɔme ya ke mí Yehowa. Akpe mada be nuwɔna esia yi tɔ ya. Eyi ne wɔm na mí kpo mí gbena be mí ma de akpe o elabena o mí be me su o. Ga wɔ kpe gbɔxɔe la, o ye ɖe kuku nɔ be na sɔe ke mí Yehowa. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me mí do gbe ɖa le. Do gbe ɖa le trɔ ya. Azɔ nàde akpe na Mawu ɖe nu yiwo katã Mawu wɔ na wòa ta. Le ŋkeke blatɔ̃ ya me, Mawu yɔ dɔ wò, Mawu tu ka wò, Mawu kɔ wò da ɖe ɖoƒe eye Mawu wɔ nyui na wò, Mawu kpɔ ta wò, Mawu na wò agbe, Mawu na wò lãmesẽ. De akpe na Mawu ɖe ta. Do gbe ɖa le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Aƒetɔ, míede akpe na wò, míesɔ nu tsi kɔkɔe na wò, míeyra wò, míesɔ bubu na wò, míesɔ dodo ɖe dziwò katã na wò, Yehowa. Míeyra wò, míekafu wò ɖe nu gã yiwo katã nèwɔ na mí. Akpe na wò ɖe dɔyɔyɔwo ta, akpe na wò ɖe nukunuwo ta, akpe na wò ɖe katutuwo ta, akpe na wò ɖe agbe yi nèna mía ta. Ametakpɔkpɔ, lãmesẽ, aɖe mí to le dzɔgbevɔ̃ fɔkuwo me, nèɖe mí trɔ le ku si me, nèɖe mí trɔ le gbegblẽwo si me. Míeda akpe na wò le trɔ ya. Míesɔ nu tsi kɔkɔe kple bubu na wò Yehowa. Míedo wò ɖe dzi. Akpe na wò, bubu na wò. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Míada akpe na Mawu le trɔ ya. Aleke Mawu gava klẽ na nye gbakuwo le trɔ ya. Elabena Mawu le ɖo ɖe kudo mí le fie bena ne mí ge ɖe gbegblẽ me kpɔ eklẽ na mí. Anyi bena ne Mawu be la te tu dziƒo ŋdo mí fa, mí la gba va ne kpe manɔ dzɔ le mía dome o. Ɖo mahiã nanɔ gblɔ be wò nusẽa ŋgba le sra o, vɔ gake wò ŋutɔ wòe tu mɔ na nusẽa. Mawu gba klẽ na mí le wòtrɔ ya. Mía gba de akpe nɛ ɖe wòtrɔ ya ta. Do gbe ɖa le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Papa, mí de akpe na wò tɔxɛ ɖe ɖe wòtrɔ ya ta. Aleke nègaklẽ na mí, nègaɖe mí trɔ le míaƒe numanyamanyawo me, míaƒe bometsitsiwo me. Míeda akpe na wò, míeyra wò, míekafu wò Yehowa. Míesɔ nu tsi kɔkɔewo katã na wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me míedo gbe ɖa le. Do gbe ɖa be Aƒetɔ so wòtrɔ ya dzi la, na bena manye akpedala ɖo ɖa gbɔwò. Enu vi suewo kple nu gãwo. Mawu bena menye nu gãwo ko míawo míele kpɔ mɔ na ame Mawu ɖena eƒe ŋutikɔkɔe to le o. Mawu sɔna nu vlowo, enu kewo ŋusẽ, enu adodo le amegbetɔwo be ŋkume wa fu ne Mawu ɖena eƒe ŋutikɔkɔe le wa. Be Mawu, wɔ ame nuveve nam, nam ŋutetea so wòtrɔ ya dzi be le nɔ.